Pessoal, muito bom dia. N sta li ta faze es live li ki gosi é tempo di responsabilidade e liberdade. Ulisses Correia Silva e governo pa dimiti. Kel-li ki é transformason. N kre pa tudu algen ki sta ta entra es live li pa bu ten bu autokonsiensia di avalida ô di evalua trabadju di es guvernu. Bo é livri pa bu skodje kel ki bu kre, ma kel ki bu kre talvês é bu prizon. Liberdadi é konhisimentu. Bu ka pode ten liberdadi sen bu ten konhisimentu. Ma konhisimentu di u ki é verdadi, konhisimentu di mentira, pa bu difende mentira, kel-li é ka konhisimentu, kel-li é prizon. Nton, pur isu ki N sa ta ben pâpia ku nhos un kuza mutu inportanti di uns studus ki N faze, ki N sa ben aprizenta nhos alguns informason. Ok, gentis? Pa nu pode intende. Nhos konpartilha live. Pa tudu mundu konpartilha live, purki N sa ben fala nhos kuza mutu inportanti nes mumentu li. I puder sta na bu mon. Ningen ka ta transforma-u si abo bu ka kre transformason na bu kabesa. Bu ka pode kre un kuza pa bu faze otu kuza. Gentis, pur isu ki N sta li ta faze es live li di oji ki é muitu inpurtanti pa tudu kabuverdianu pensa, pa mi N ta kridita na bu puder, ami N ta kridita na bu kapasidadi. Ami N ta kridita ke bo pode transforma kel ki sta eradu pa u ki pa fika dretu. Purki nunka kabuverdianu valorizadu, nen na doason di produtu pa Kabu Verdi nu ka valorizadu, nen na Covid 19 nu ka valorizadu ki nu dizafronta povu di Kabu Verdi, nen na pobreza ki nu ta juda pa povu ser pa ivakuadu pa salva vida nu ka foi valorizadu. Agora, Abo ta spera pa bu valor sa ta dipende di valor di guvernu? Nau, nu ta kore ku guvernu. É koiza sinplis. Pur isu ki N ta pidi tudu algen pa konpartilha. Boa tardi, Exa. Tudu algen pa konpartilha es live li. Tudu mundu pa konpartilha es live li, favor. Ki N ta pidi kada un di nhos pa tudu mundu konpartilha es live li. Pa tudu mundu konpartilha es live li. Tudu mundu pa konpartilha. Nhos entra nhos ba ta skrevi nomi di algen nu en fala un pouku purki kriolu sa trapadjadu si di ka si ka distrapadjadu evidenti ku ka ten puder di txiga liberdadi ok i i un koiza muitu inpurtanti kada algen é risponsavel pa bu kabesa. Ami N ka sta li pa N responsabiliza pa bo nau. Pur isu ki es fla, Bo ten korajen? N ka ten korajen nau, N ten konhisimentu di kuzê ki N sta papia. Óra ki bu konxe verdadi, verdadi absolutu, bu ka ten medu. Ken ten medu é inperfeitu no amor, não konhese a Deus, porque Deus é o amor. Kel-li ta fla-u verdadi, e a verdade nos libertará. Será ki bu sta libertadu? Gentis, N sa ta ben faze un vídiu muitu inpurtanti ki e ta pidi un risponsabilidadi di nos tudu. Nos tudu é risponsável pa nos ason. Gósi li, nu skodjedu kel guvernu di Ulisses Correia Silva pa dos mandatu, gósi nos risponsável pa disgrasa. É ka Ulisses Correia Silva ki é risponsável. É kenha ki skodje-l ki pô-l la ki é responsável. Gósi li nu ta sufri ku tudu kel prubléma ki nu tene. Sen barku, sen avion, sen saúdi, sen trabadju, sen kumérsiu, un afrónta, un dizusperu. Kenha ki é responsável di es digrasa? É ka purtugês, é ka fransês, é ka italianu, é ka spanhol, é ka merkanu, é ka xinês, é ka japunês, é ka ninhun otru povu. É própi nos ki skodje ki poi Ulisses Correia Silva frenti di país. Pamodi ki nu skodje Ulisses Correia Silva? Nu skodjeba Ulisses Correia Silva, nu poba el frenti di país. Pamodi nu odja ki el éra. kel algen ki Kabu Verdi sa prisizaba. Ka sin? Mas, dja nu pô-l, dja nu odja ki kel algen ki nu poi, ki é Ulisses Correia Silva, pa 10 anu, e ka ten nada, nada, es guvernu li ka ten nada konkretu. Nton, gentis, si nu poba el, pamodi nu ten ki torna tra-l. Nu ka pode dexa-l la pamodi e ka di sel, e ka di se mai, e ka se eransa, e ka reinadu. Nu ka sta na reinadu. Ok? Gentis, i algen ki é mpd kre pa mpd fika. Ma bo sa skese ki mpd é un partidu. Mpd ka Kabu Verdi. Si guvernu di mpd, ki é lideradu pa Ulisses Correia Silva, e ka sa ta da obra na 10 anu, e ka na 15 anu ki e sa ben da obra, ou na kel 7 mes li ki sa ta falta, ou 6 mes, pa el ben da obra. Ok? Gentis, kantu votadu na Ulisses Correia Silva ki e ganha, dadu festa. Tudu algen kontenti, kel ki vota na Ulisses Correia Silva ki sa ta kreba mudansa. Gentis, mudansa e ka pode ser dismudansa. Abo mudansa é kontinu, transformason é kontinu. Pur isu ki tenpu é koiza más inpurtanti ki un ser umanu pode uzufrui del. Ô bu ta faze pa bu disgrasia ô bu ta faze pa bu glória, pa bu benson. Pur isu ki N ta pidi tudu kabuverdianu pa konpartilha es vídiu, purki é un vídiu muitu klaru ki ta dipende di kel ku tene dentu di bu kabésa. Si bu ka disidi, algen ta disidi pa bo. I si bu tene bu disizon na bu mon, ki bu dexa algen disidi pa bo, signifika ki bu ka ten ki ben riklama ora ku N odja ki kel ki era pa bu disidiba, algen ka disidi pa bo. Nton, nu ka sta ben perde tenpu li, ok? Purki sa jogu di interesi pulítiku. Ami N sta na jogu, ami N ka sta na jogu, ami N sta na rezultadu di jogu. Si timi perde, timi ten ki ba segunda divizon. Abo ki timi ki ta ba djuga final di Kopa di Mundu, e ta perde el ki ta dadu tasa? Nhos responde-m. Gentis, es responsabilidadi li é di tudu para todos. É un responsabilidadi di tudu para todos. Tudu algen konpartilha, nu en fala, porque nada é perfeitu. Nada é perfeitu nes mundu. Ti Jizus ben mundu, e foi krusifikadu pa propi algen ki ta fla es é algen di Deus. Homens sábios, homens di leituras, homens di konhisimentus ki es ta flaba, ki é farizeus, propi se povu ki mata-l, judeu ki mata Jizus. Agora nhos ta atxa ki kabuverdianus sta priparadu, kel-li ki é problema, bu sta priparadu pa mudansa? Gentis, ka ten ningen ki ta, ki ta vive ku un ómi ô ku un mudjer ki es sa ta odja ki kel mudjer sta baza-l kornu, sta deta ku ómis, sta ta toma moku, ô kel ómi tanbê sta ta deta ku monti mudjer, sta ta toma moku, sta rabenta dinheru, ka sta ta traze ninhun benefísiu pa kaza. Ka ten ninhun mudjer ki ta tura un ómi insuportável i un ninhun ómi ka ta tura un mudjer insuportável. Kel-li é filozofia da vida. Mi N ka sta li pa N ben muda-u, nau. Ami N ta traze-u informason. Agora, alimenta ô konsumi es produtu é si bu kre. Mi N ka pode ba panha-u pa N entra dentru di bu kabesa pa N muda-u bu ideia. Nau! Kuzê ki nu sa ta odja? Nu sa ta odja un guvernu ki dadu 10 anu di puder i na 10 anu e ka faze nada. Kuzê ku sa spera? Agora, Francisco ten 4 anu na Kambra, e ganha pa 11 mil votu. Francisco dja ganha pa 11 mil votu. Agora, un governo ki ten 10 anu ka faze nada, kal des ki bu ta ba poi frenti di país? Algen sa fla di lixu. N ta torna ben ku kel o mesmu asuntu. Maior lixu ki ten é lixu mental, é lixu spiritual. Ki ta produzi lixu é bo mesmu ki ta produzi lixu. Pamodi txeu algen sta na Facebook ta produzi lixu. Modi ku ta ki bu ta difende un guvernu kuruptu, un guvernu ladron, un guvernu asasinu di povu? Abo é lixu. Ka ten ningen ki ta apoia es guvernu li ki ten common sense, ki ten rasiosinu lójiku, ki ta apoia disgrasia di se fidju. N ta fla-u, kantu postu di trabadju ki es es guvernu li traze pa Kabu Verdi? El e traze dizenpregu. Nton, bu ta difende-l? Kantu avion ki es guvernu li traze pa Kabu Verdi se nos e povu das ilhas i nu ten maioria di populason ta vive na diaspora, na imigrason? E kantu? Ninhun. Kantu barku ki es guvernu li poi na mar pa konki faze kumérsiu ô transporti marítimu na Kabu Verdi pa pa tra povu di prizon, pamodi povu di Kabu Verdi, povu di Kabu Verdi ten ten 3 tipu di prizon. E ten un prizon mental, ki é spiritual, ki é djuntu, e ten un prizon di ilhas, ki kada algen ta sta na un ilha, bu ka pode sai di un ilha pa kel otu ta nada, i e ten un prizon ki é pulítikus ki tene povu na prizon. É pur isu ki N sa fla nhos, ami N kre bu liberdadi. Ami N ka kre pa bu difende interesi di partidu, nau. N kre bu liberdadi, liberdadi di bu fidju, di bu netu, di bu bisnetu, di bu vizinhu, di bu, di kel algen ki bu, di Kabu Verdi. Un país ku un guvernu di 10 anu na guvernu ka ten agua pa populason bebe, é normal? Gentis, N ka fla-u pa ba buska avion gósi, N ka fla-u pa ben faze ospital, N ka fla-u pa traze barku, N ka fla-u kila nau, N sa fla-u agua. Agua gósi sta na mar, la algen ta móre déntu di mar, ta foga na mar. Un país ki ta txora séka. Pamodi ó ku txora seka é ka só água di bebe, água di agrikultura, pamodi tudu sivilizason dizenvolve beira di un riu. Ka ten un sivilizason na mundu di antiguidadi ki ka foi pertu di riu. Agora, kabuverdianu go ka ten riu. Kabuverdianu ten mar. Riu ta dizagua na mar, é ka mar ki ta dizagua na riu. Água di mar ku água di riu ten un diferensa, água di mar ten salitra. Tudu dos é H2O, idrojéniu más oksijéniu. Gentis, un país ki ten más di, ami N ta fla, 3 kuartu di populason kabuverdianu ta vive na diáspora, na primeru mundu, na país dizenvolvidu, pa país sta na es mizéria. Nton, pa ke nu en imigrason? Pa ke ke bo bu sta na imigrason ta apoia un guvernu ku ka ten nen avion pa bu sai di Holanda pa ba pa Kabu Verdi, nen di Paris pa ba pa Kabu Verdi, nen di Milanu pa ba pa Kabu Verdi, nen di Merka pa ba pa Kabu Verdi, nen di ninhun país, so na Lisboa ki ta bai SATA, ki ta bai tap, ki ta bai kel un TACB 737 ki e ta bai di vez en kuandu avion ta sta ora ki straga é un prublema purki nu ka ten mekanismu di emigranti bai ano nu sai pa nu djuda nos país agora mo nu ta ba nos país gentis tudu país na mundu ta dizenvolve se rota di kumérsiu. Se rota di transporti. Ka ten nun país na mundu ki ka ta pusta na transporti. Úniku país ki ta roba própriu transporti pa difikulta transporti, ki ta kria ses enpreza di governantis pa roba dinheru di povu, é kel ki nu ten dentu di Kabu Verdi. Kaba nos go é un povu di ilhas, un povu di arkipélagu. Imigranti sai pa ben djobe vida. Ago, imigranti go ka ta sirvi pa Kabu Verdi. Imigranti ta sirvi nha sabi pa kuzê? Manda dinheru, manda bidon, manda kontentor, manda karu, faze un kaza. 3 kes 5 kauza li ki é di imigranti. Agora nem para nu pensa, ok? Nu ten dos direson pa nu toma, ou nu ta ba pa frenti ou nu ta pa tras. Paradu nu ka ta fika, nho sai pamodi? Pamodi tempu ka ta xau para. Tempu ka ta xau para. Kel problema ki sta gosi li, di kel governu inkompetenti ki sta li, e ka ta fika la. E ka ta fika nau. Dja nhos obi, se ten 10 anu e ka trabadja, nhos ta atxa ki e na kel poku tempu li ki sen trabadja? Dja el dadu oportunidadi. Abo yo poi un jugador ta difende na bu time. Dja el dau más di 20 golu bu ta kontinua ta pol. Responde li. Nhos responde. Si u ten un, un boti, tudu vez ki bu amar i ten 20 minutu na mar, água ta sta kuazi ta intxi, bu ta traze-l téra faxi pa el ka ba fundu. Bu ta, bu ta munta-l pa en praia nel. Nhos responde li, gentis. Es asuntu li é sériu, é responsabilidadi di nos tudu. Ô nu ta ba pa frenti, ô nu ta pa tras. Paradu ka ta fikadu, purki tudu sta en transformason. Ténpu é un prinsípiu ki izisti. Ka ten ninhun vida ki ka ta sta na ténpu. Ténpu é un interupson di perpétua. Deus kria ténpu pa vida. Abo go bu sta na ténpu. Ora ki nu ta perde ténpu, ki nu ta waste nos time, signifika ki nu sta ta disgrasia nos vida. Si nu ten un guvernu ki ten 10 anu ka sta leba país pa frenti, Signifika ki nu ten 10 anu di atrazu. I 10 anu di atrazu e ten konsekuensia na kes otus anus ki ta ben purki ka ten infrastrutura sustentável pa konki ki futuru ten un kontinuason. É más disgrasia. Dja sta na óra di nu para, di nu pensa. Dja sta na óra di nu toma disizon. Purki pulítikus ka ten puder. Es ten puder kuandu es sta na puder. Ma óra ki dja txiga épukas di final, bu faze kontabilidadi, bu odja ki e da-u prejuízu, bu ka ta torna pô-l. E dadu xansi un bês, 2016 a 2021. Dja el dadu sugundu xansi, 2021 a 2025, nu sta ben entra 2026. Dja el ten dos mandatu, foi disgrasia. Bu ta kontuina ku, ku disgrasia. O problema é ka bo ki sta na stranjeru, o problema é bu família ki sta na Cabo Verde. Modi kada vez ki bu kontuina ku disgrasia, disgrasia ta piora. Ka ten nun disgrasia, ka ten nun problema ki ta resolvi pa propi problema. Abo é problema di Cabo Verde. Tudu algen ki sta li ta odja live, anos é problema di Cabo Verde. Pamodi si anos é ka problema di Cabo Verde, nu ta muda Cabo Verde. Porque ki ta poi na puder é povo. Si bu ten un kar ki pineu sta rabentadu, bu ta torna pol kel mesmu pineu? Si bu ten un kaza ki tedja sta tudu partidu, bu ta torna panha kel tedja partidu ta poi la di riba pa torna poi fika dentu di txuba? Responde-m. Responde-m. Si bu ten, si bu bu kaza, bu atxa omi riba di bu mudjer, bu ta fika ku bu mudjer? Eli, ate mudjer, bu ta larga-l, bu ta ranja otu mudjer rápidu, ka? Ka ten problema. Ma un nason é pior di ki mudjer pô kor. Pa un nason é ta atinji tudu nason, tudu povu i nova jerason. Mudjer bu ta troka, bu ta faze otu família. Agora, 5 anu di dizusperu, bu kre? N sta mostra nhos pa nhos ben na realidadi, purki es responsabilidadi di nos tudu. É ka pamodi bu sta na Merka, ten algen ki kantu sta na Kabu Verdi ka tinha kuartu banhu, ka tinha sapatu, ta viveba. Nu sai mo ki nos país é, ma ten família ki staba midjor, ka? Nu sabe tudu keli. Ko N pensa pa un stranjeru bu bira intilijenti. Ko N pensa pamodi bu tene kaza na stranjeru, bu tene karu, bu tene bu trabadju, ki vida sta tudu ok. Vida ka sta tudu ok nau. Si nha família ka sta dretu, ami N ka sta dretu. Si nha povu ka sta dretu, ami N ka sta dretu. Agora, tudu algen sta kóre pa São Vicente pamodi? Pamodi ki tudu ajuda sta pididu pa São Vicente? Dja nu ten 10 anu ta sufri ku kel São Vicente la. Pior di ki São Vicente. Kantu koitadu na 10 anu ki morre? Pamodi ka ten ambulánsia, ka ten evakuason, ka ten ospital, ka ten medikamentu. Nhos responde-m. Gósi tudu mundu sa faze múzika, sa ta faze show, sa ta mete dinheru, dja kria GoFundMe, dja ba pa Kabu Verdi, dja nu faze kel-li, dja nu faze kel otu, nu sa ta manda koza, kontentor, tudu loukura. Gentis, nhos obi? Nhos atxa ki kel-la ki sa ta ba muda Kabu Verdi? Nhos sta na brinkadera propi. Nhos sta brinka ku un nason. N ta faze un pergunta, bu sta priparadu pa transformason di Kabu Verdi? Primeru priparadu pa bu ten transformason di Kabu Verdi, bu ten ki prokura konhisimentu. É pur isu ki bu sta li na live. Si bu sta li na kel live li, é pamodi algu nes live li ta txoma-u atenson. Bu ka ta ben xinta pa bu odja un palhasu ta papia. Ami N ta, eli, ami N ta selesiona na nha tilifoni kuzê ki N ta odja. I as vezis algen ta ben mostra-m kel ki N ka ta odja, N ta fla, N ka ta odja, N ka kre odja. Bu sabe pamodi? Pamodi N ten diterminason i konvikson. I abo? Bu sta pensa na tra barba, na bisti bazofu? Na ten karu, na da show off, na faze manda boka. Nau, é ka si nau. É ka si ki ta funsiona nau. Si nu ka kuida di nos kaza, é kenha ki sa kuida di nos kaza? Si nu ka ruma nos kaza, si N ka kuida di nha mudjer ku se filha ku nha fidju, si N ka kuida di nha família, N sa kuida di família di otu algen? Txeu algen sa ta djuda algen na São Vicente dentu se kaza, ses fidju ta pasa fomi. Ten txeu omi ki sa manda dinheru pa São Vicente i e ten fidju ku otu mudjer, nen se fidju e ka sabi mo ki sta. Abo bu kre rezolvi prublema di algen? Di di bo bu ka ta rezolve. Ki país ki ta dizenvolve si? Nu kontinua ku nos live. É só uns sklarisimentus ki N sa ta traze. Si nu ka ntende ténpu, nu ta perde na ténpu. Ó, nu ten três, kuatu stason. Nu ten friu, ki é invernu, nu ten sprint, ki é di flores, nu ten veron, ki é sol, i nu ten outonu ki folhas ta kai. Bu ta konsigi muda stason di ténpu? Óra ki ben friu bu ta bisti xorti ku xinelu, sen kamiza pa sai na rua. I óra ki sta na veron Bu ta bisti uma kazakon pa bu sai ku boka tapadu, kuzas na obidu, ku bota. Algen ta fla bu tene prublema. Propriamenti tenperatura ka ta dexa-u. Nton, nu ten stason di tenpu. Stason di tenpu é diterminadu, é un prinsipiu ki izisti. É derivadu di stason di tenpu ki kel txuba rabenta ku Son Visenti. Pamodi Son Visenti ka sta priparadu pa tenpu. Kabuverdianus i kabuverdianas, si nu ka ntende tenpu, tenpu ta ntende-nu. Se mo ki tenpu ta ntende-nu, tenpu ka ta muda pamodi bu ka ntende-l no, el ta kontinua ku seu mesmu prinsipiu. Na, na invernu, jelu ta kai, na veron, na, na, na invernu i jelu ta kai, friu, tenperatura ta dixi. Na primavera flores ta sai, pásaru ta kumesa baza ovu, vua. Na veron sol ta sai, ki ta fazedu agrikultura, bu ta ten más kumida na veron. I na outonu tudu arvi, tudu koizas ta kai, folha ta kai, tudu ta bira brumedju, ta bira uns kor diferenti. Nhos sabe pamodi? Pamodi ténpu. Bu ka pode para ténpu. Agora, será ki bu sta priparadu pa ténpu? Será ki bu sta ta konprende mudansa di ténpu? Purki es guvernu li staba na ténpu di 2017, 2021, kel guvernu li bu krel na 2026 pa 2031? Bu ka persebe ténpu? Bu ka odja pamo kel ténpu li É moda bu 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 friu sta na rua sta gelu ta kai bu sai na short sem camisa polícia mesmo ki ta ba prendeu pamodi ta fla tene problema mental mo ta morre pamodi bu sa mata bu cabelo sa sui alguém na Cabo Verde sa ta suicida cabo verdiano sa suicida. nos kabésa. Nu sa ta ten, agora ki mudjer sta grávida, só pa nhos ten un noson, kabuverdianu ta faze abortu konstantimenti, ma é un abortu mental. Mininu ten ki ten 9 mês, prinsípiu, el pode ten até prematuru, ma maioria, na 100 pur sentu, mais di 90 pur sentu é 9 mês di gravidez. Prematuru é un deskuidu ki pode da na gravidez. Mininu ten ki ten 9 mês na bariga pa nase. Agogo, abo, bu liberdadi kantu tenpu bu ta tenel na bu kabesa pa bu tra bu liberdadi? Bu atxa ki Francisco sa ben dau liberdadi? Nau. Bu atxa ki Ulisses sa ben dau liberdadi? Nau. Ka ten ningen ki ta dan liberdadi se ka Deus o Jesus Cristo. Ma e ten ki dipende di mi. N ten ki aseita. N ten ki prokura o ser superior. Deus ka sta ku Ulisses. Jesus ka sta ku Ulisses pamodi durantu 10 anu es governu li ka faze nada pa koitadu. No é koitadu kada vez ta more ta sufri. É mas prostituison. Es governu li produzi prostituison, e produzi droga, e produzi álkua, e produzi violensia, e produzi morti, ataki kardiaku, e e da AstraZeneca tudu algen, e produzi dizenpregu, e produzi falta di avion, falta di barku, falta di tudu kuza, saúdi, kama di algen deta na ospital, anbulansia, bonberu. Es governu li produzi falta di água. Pamodi nu tene agua na mar. Bu atxa ki Deus kre es guvernu li pa bo? Ô é bo ki kre es guvernu li pa mata-u? É pur isu ki Deus tene li ta fala. Nu kontinua. Si nu ka intende ténpu, é dizastri. É pur isu ki tudu algen ten ki labanta xis óra pa ba trabadju, pa sai di trabadju, pa ba break. Tudu é na ténpu. Óra di kume, óra di deta, óra di labanta, óra di kel-li. Tudu na Bíblia, Eklesiástico 3, ta fla I há ténpu para tudu debaixu di séu, ténpu di nascer, ténpu di morrer, ténpu di juntar, ténpu di separar, ténpu di amar, ténpu di odiar, ténpu di kel-li. Si bu ka sabe bu ténpu go, modi go ki abo bu ta muda? Si mudansa sta déntu di ténpu. Si bu ka si bu ka muda tempu, tempu ta mudau. São Vicente ka muda, e ka muda, tempu muda São Vicente. Si São Vicente tinha drenagem, si São Vicente tinha lugar di água passaba, si São Vicente tinha kes construção tudo pilares, tudo bem feito, si São Vicente ka tinha casa di bidon, si São Vicente tinha tudo kel um planu di desenvolvimento di município, ki é PDM, São Vicente ta sufreba kel atrazu la. Ora ku ten un gustu ki ka ta ntende nada, ora ku ten un guvernu ki é disgrasiadu, ora ku ten pulítikus ki ta roba, ki ta da so festival, festa, droga, álkol, prostituison, gravidez prekosi, abo propriamenti é kela foi primiditadu. Kuzê ki é primiditadu? É un koiza ki abo tu na vida, N kre, gentis, N kre faze un sklarisimentu na nhos. Primiditason, si bu poi un gran di midju na txon, bu ta ba ora pa kel gran di midju pari midju? Si bu poi 10 gran di midju, 10 gran di fijon, 10 gran di bóbra, bu ta txo, bu, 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 bu ta ba ora pa kes pa pari banana, pa nase banana, pa nase mangi, pa nase papaia. Se bo poi midju, fijon i bobra. Nhos responde-m. Transformason sta na bu mon. Abo bu ta atxa ki kel mensajen li ten dinheru pa kunpra-l? Ten dinheru pa pagau kel mensajen li? Pa mi N ta kridita ki bu kapasidadi sta na bo. Kuzê ki é puténsia? Puténsia é kel ki nunka bu utiliza. Kabu Verdi ten putensialidadi, kabuverdianu ten putensialidadi. Anos é un país riku, anos é un país ki ten tudu kondisons. Kuzê ki pulítiku ta fla-u? Bu ka ten puténsia. Kabu Verdi ka ten puténsia, Kabu Verdi é pobri, Kabu Verdi é un nível ta vive na mizéria, Kabu Verdi é kel-li, Kabu Verdi ka ten ospital, Kabu Verdi ka ten kel otu, Kabu Verdi ka ten saúdi, Kabu Verdi ka ten dinheru, Kabu Verdi ka ten kel-li, Kabu Verdi ka ten. Es ta fla-u sô kel-li ki Kabu Verdi ka ten. Es ka ta fla-u Kabu Verdi ten sol, Kabu Verdi ten mar, Kabu Verdi ten pexi, Kabu Verdi ten jentis intilijenti, Kabu Verdi ten kultura, Kabu Verdi é ilha na meiu di Osianu Atlántiku, Kabu Verdi kontribui pa dizenvolvimentu di di mundu osidental. Sen Kabu Verdi ka ten Amérika. Gentis, ami N sa mostra nhos kel ki nhos ka ta mostradu. Sen Kabu Verdi, Stadus Unidus di Amérika, Kanadá, kes país li, ninhun ka izisti. Brazil, nun des ka ta txiga kel dizenvolvimentu li ki es sta gosi li. Es es dizenvolve, anos nu fika. Pamodi tudu spidison marítima ki foi fetu na fin di séklu 14, ki pa sai, ki Europa sai, ki prinsipalmenti Purtugal sai, pa diskubrimentu di novus orizontis, pa ben sokore Europa di krizi, Kabu Verdi foi di kel papel inpurtanti na es spidison marítima, non so di diskubrimentus di rotas di transporti, di dizenvolvimentu di transporti mundial. Nha djenti, Kabu Verdi partisipa na dizenvolvimentu di transporti mundial. Marítima i aériu. Pamodi aériu ben dispôs di marítima, através di marítima ki ben diskubridu aériu. Austrolábiu, mapa, Kabu Verdi ten un putensialidadi storial ki nen Zé Maria Neves nen Ulisses nun des. É un kanbadas di pulítikus segu, surdu, sen vizon. Ami, N ta odja mi komu un puténsia. Agó, bo bu ta odja bo komu un puténsia? Txeu algen ta fla, Alex, bo ten koraji, ma bo ta papia. Ago Ulisses ta leba-m tribunal. Bo kre pma Ulisses é mutu pikinoti. Nhos skodje pa un primeru ministru ka ten kabesa. Nhos kre pa primeira dama, dona Lígia, ka ten kabesa, un moçambicana ka vive na Cabo Verde. N sa ta fala nhos en termus di konhisimentu. Nhos kre pa mos Dona Lígia é jurista. É so jurista ke sabe. É so di lei ke sabe. É kela ke studa. Ulisses studa ekonomia, ou kizer, Ulisses é pior ekonomista ki izisti na Cabo Verde. Gentis, kapasidadi ki Deus da-u é ka ta mididu pa ken ki ba skóla, pa ken ki ka ba skóla, nau. Un algen ki é ka onéstu, si krê studa tudu kuza na mundu, el é dizonéstu, el ka ten kapasidadi. Un algen ladron, un algen koruptu, un mudjer bandida, un ómi bandidu, el si krê formadu, formason di mundu ki el ten, Se konportamentu, se karakterístika, se karáter ta, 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 se valor é determinadu pa se karáter. Valor di un ser umanu é valorizadu pa se karáter. Kuandu un fidju ten mau pai i mau mai, Fidju ten ki ten prublema. É inpusível pa kela ka kontise. Agora, o pior é ka ken ki ka ten karáter, pior é ken ki ta difende ken ki ka ten karáter. Mi kel-li ki N ka ta persebe, ki N ka ta ntende. Pamodi un guvernu ki ta roba doason di Holanda, doason di Merka, doason di Itália en plenu krizi, midikamentus, kumida, ropa, tudu pa se benefisiu ka ta da na tilivizon, ka ta da na telejornal, ka ta sai un dukumentáriu, ka ta agradese Merka, ka ta agradese imigranti, ka ta agradese nada. N sta fala-u spesifikamenti kel ki sta prezenti. Komu é pusível Kela ta kontese en plenu séklu 21 ku teknolojia ki tudu algen ta tene tilifoni na mon. Situason di nos pulítiku é krítiku. Imigranti ta sufri, pulítikus ta roba. É pur isu ki N ta fla nhos, kel ténpu li é ténpu di verdadi. É un ténpu di transformason. Abo, si bu ka krê aseita, ténpu ta muda-u bu krê ô bu ka krê. Abo atxa ma sen para ténpu? É transformason ki sta. Ami, Ulisses, pa mi é ómi más póbri ki izisti di Kabu Verdi. José Maria Neves, N krê ben pidi un diskulpa. N odja-l pamodi Benfika. N ta da-l un kréditu. El N odja, mi N ka sabe pamodi es é tudu, es é tudu trapadjadu, es é tudu na manipulason. Mas N odja kel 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 asosiason di Benfika fla ki es sa ta juda ku midikamentu, muitu bon. Ma nu ta lenbra ki na txan e tomaba un monti di dinheru, nu ka odja txan, txan fika sima sta. Zé Maria Neves ka tomaba monti di dinheru pa txan, ki ba da prublema ku Kruz Vermelha. Nhos odja, nu ka sa ta odja Kruz Vermelha na, na Son Visenti. Ki dia ki bu ta ten un stadu di emerjensia di un sidadi, un ilha interu ta distrui Kruz Vermelha ka sta? Algu sta mariadu. Mi ki nin ka sa ta persebe. Guvernu ki bira Kruz Vermelha. Guvernu ki bira asosiason. Agora, algen ta faze pididu na Facebook ki ta ba konpo São Vicente. Kel-li ki é país? Inda ta ser recebidu pa menbrus di governus, pa pulítiku, tilivizon. Kel-li ki é loukura. Na Merka, eli na Merka, Não, ah, Felisberto da Silva, Ulisses é ka mau, Ulisses é pobre de espírito, moço. É pobre, é ka tem, é ka tem amor. Oi um coisa ali. Na Merca, ki dia ki nhos odja algum bilionário hora ki tem um catástrofe se ta fazedu publicidade di se nome? Um bilionário, Michael Jordan, I kel ómi ma ki txoma Bill Gates, ki ta rinka milhons i más milhons ta distribui kes djugador di basket, tudu kes kantoris milionáriu ta manda milhons pa ajuda óra ki ten kes tenpestadi na Flórida, ki ten tudu. Djenti, é milhons. Nhos vê ta fazedu publisidadi di algun di kes bilionáriu, milionáriu. Kabu Verdi sta duenti. Kabu Verdi tene prublema. Kabu Verdianu nhos sta tudu duenti. Kabu Verdianu é un mau povu, es sta duenti. É un povu ki ka tene rasiosinu. É un povu ki ka tene Deus. É un povu ki ka tene amor. Kabu Verdianu ka tene amor. Kabu Verdianu é moda galinha, é ta da taki faxi. Na Merka, na Flórida, ora ki da kes un tenpestadi, ta dislokadu más di ka se kantu mil família. É pa ba konstrui di novu sidadi, mas sidadi grandi, di ka se kantu milharis di algen. Un Son Visenti, un gotinha di agu ka ten un infrastrutura. N ka odja Kruz Vermelha, N ka odja ninhun ONG na terenu. Kenha ki, nhos obi li, kenha ki sa ta rizolve prublema di povu? É imigranti? É kes grupinhu Sokol i Kabu Verdi No Stress i fidjus di Son Visenti? Ker dizer, Responsabilidadi di un nason sta na mon di algen. Nau, ó Maria da Luz, é ka kel-li ki N fla. Óra ki algen faze doason, bu debe faze propaganda, bu debe aprizenta pamodi bu da, bu ten ki sabe na undi ki bu doason bai, kuzê ki fazedu. Na kel di ki bai di Merka, ki tudu algen manda, avion na undi nhos oi dadu na tilivizon? Nhos odja algun reprizentanti di doason? Nhos imajina, nu ka bai pa Kruz Vermelha, ka bai pa ninhun ONG, ka bai pa ninhun asosiason, ka bai ningen pa ba resebe kel inkumenda, ki é guvernu ki toma tudu, ka sabedu nen na undi ki inkumenda sta, ka sabedu na undi ki produtu sta. Gentis, é ora di mudansa, pamodi es guvernu li dja bai di un banda. ki ka sta ka ta da pa ben más purki kel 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 kulmatason di krizi na Son Visenti e kontisi pamodi Deus faze-l pa ten transformason pa nu pode persebe ki guvernu ki nu ten Gust prósimu autarkia Gust ta perde ileison si Gust ka ben koredu kel antis di fin di mandatu ala manifestason ta ten na Son Visenti. Gentis, é óra di mudansa. Modi ki mininus gosta ba kumesa skóla na Son Visenti? Si antis tinha prubléma, ki foi rigósi? Nhos responde-m. Nhos ka sa ta pensa. Si ben da kólera, si ben da dengue, si ben ten kes duénsas pamodi algen ka sta ntende. Algen ka sta ntende konsekuensia di es dizastri. Abora ku ten un fidju, xa mostra nhos un kuza midjor. Abora bo ki é mai ki é pai, ó mai ku pai móre. Es es ten 10 fidju na kaza di 1 anu, di 4 anu, di 5 anu, di 6 anu, di 7 anu, di 8 anu, di 10 anu. Óra ki mai ki pai móre, é kel óra ki bu ta odja prubléma. Ta txoradu, ta manteradu korpu, tudu kuza. Agó kel mininu gó pa krixi gó. Kes 10 mininu gó sen mai, sen pai, mó ki es ta fika? Ami N sa ta poi nhos lánpida na kabésa pa nhos ka. Anho nhos sa ta odja prubléma di Son Visenti. Son Visenti sta na fésta di doason. Ami N kre pa nhos uza rasiosíniu. Son Visenti sa ta fazedu fésta di doason. Algen sta na filmi ku doason. Kuzê ki guvernu sa faze? Kuzê ki kanbra sa faze? Es es sta na manipulason i ta rouba doason. Medikamentus, ropas, sapatus, kumida, tudu produtu ki sta bai pa doason ki a bai na avion, dja bai na tui, dja bai na guarda kostera di Amérika, kes produtu ninhun ka dadu na tilivizon. Nha djen, nhos risponde-m. Ami é kel-li ki N sta riba del. Nhos risponde-m. Ki dia ki un doason en plenu krizi ta txiga Kabu Verdi ka ta dadu? Óra ki Japon manda arroz ta dadu na tilivizon. Hã? Óra ki Luxemburgu da dinheru ta parse na tilivizon. Nhos ba ta odja. Óra ki guvernu i Kanbra Munisipal kre ba da boti mutor, ba da kes kes motor 3 roda pa kumersianti ô pa pexeru ô pa ku ki for, ta dadu na tilivizon. Ta bai un avion ki ka ta xinta nen na Praia nen na Son Visenti, karegadu di tonelada di produtus ki bai pa ba sokore Son Visenti ka ta dadu na notisia di Kabu Verdi. Kel-li nhos ta odja modi ki un guvernu sta, kel guvernu la ka sta propi. Abo gosi li é pa ninhun guvernanti ka sta saíba di Kabu Verdi. Txoma kel Zé Maria Neves. Zé Maria Neves ka tinha nada ka fazeba Purtugal. Pamodi gosi bu ten internet. Bu ten bu ten tilifoni, bu ten bu ten Facebook, bu ten WhatsApp, bu ten Twister, bu ten i Instagram, bu ten email, bu ten tudu prugrama ki bu di Merka. Ami N ta organiza un invent la Holanda sen ba Holanda. N ta ba Holanda pa ba faze kel atividadi. N ta luga sala, N ta luga hotel. Abo nton, ora ki ami N ta viaja, N ba Fransa. Nhos oibi, N ba Fransa, N tinha karu lugadu, otel lugadu, otel na Merka, otel, otel na, bilheti pasajen kunpradu online, otel rezervadu online, karu lugadu online, tudu na undi ki N sta mi é so pa N bai. Kuzê ki Zé Maria Neves bai ku se mudjer ba faze la na Purtugal? Agora, komu un povu di doidu stúpidu, un povu ki ka ten konhisimentu, era pa Asosiason di Benfika baba pa Kabu Verdi pa el ba resebeba el na aeroportu pa lebaba kes doason, ô es ta mandaba un reprezentanti pa resebe. Abo, anos é tudu au kontráriu. Abo em pleno 5 dia di dizastri abo ta sai di país? Nau, abo nton é pa es ba djobe-u sima Sissoco ba Cabo Verde e foi recebido ka? Zé Maria Neves ka sta la, mi ku el djuntu ku Zé Maria, mi ku el djuntu ku Ulisses ka sin? Kel li sa poi nhos tene noson di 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 un país tudu kabesa baxu. E Zé Maria Neves, segundo jornal, el é bai El é bai Portugal por questão de saúde. Zé Maria Neves bai por questão de saúde, ma sa fazedu campanha ki Zé Maria Neves ba busca é bai pa assunto de saúde, ele leba se primeira dama, primeira dama tem que bai ku, ku presidente pa assunto de saúde. Ah, ah, gente, é tudo atrapalhado. É um país que ka tem pé, ka tem cabeça. Cabo Verde ainda el ta la na Portugal. Nton, dja nhos, nhos tene noson kuzê ki sta kontise? Pamodi ki Ostelino, ki é presidenti di Asenbleia, ka ba resebe Sissoco, ki é menbru? Abo ki ta resebe un presidenti é presidenti, é ka primeru-ministru. Nunka un primeru-ministru ta ba resebe asima di presidenti un otu xefi di Stadu. Porque kel é, José Maria Neves é ka chefe de Estado, el é el é primeiro-ministro, el é de poder administrativo e executivo de país. El é ka chefe de Estado. Kabu Verdi sta tudu trapadjadu pamodi nu tene un povu, un povu ki diskonhese, ki diskodifika. Ti algen ki studa di Kabu Verdi sta disko, sta, e sta diskodifikadu ku se realidadi ki e ka sabe el é kenha. E sta inkógnita. Kabuverdianu interu, djenti ka nhos leba mal, kabuverdianu interu sta diskodifikadu, diskonektadu. Pamodi nu ten, nu ka ten infrastrutura, komunikason sosial ka ta funsiona i partidu sta faze kanpanha i prizidenti di kánmara sta konta mintira, algen ta móre, algen sta ta da númeru eradu i ospital ta móre, algen na ospital ta kontadu mintira, médiku ta mata algen na ospital ta kontadu, algen ta móre pamodi ka ten ivakuason, ta difendedu pamodi ka pode papia pamodi partidu. Algen ku fómi ka pode riklama kuma el tene fómi. Un, un, modi ki abo bu ta rezolve un prubléma si abo bu ka sa rekonhese prubléma, bu ka sa studa prubléma, bu ka sa manifesta bu prubléma? Abo ku fómi, abo sen saúdi, abo sen transporti, abo sen nada. Kabu Verdi é pa saíba un manifestason jeral na un povu ki ten kabésa jeral. Kabu Verdi meste un manifestason jeral pa Kabu Verdi ka tene nada. Kuzê ki Kabu Verdi tene? Kabu Verdi interidu é 40 milhons di dólar. Sim, dja N intende, Maria da Luz, dja N intende. Maria da Luz, N ka sa ataka-u nau. Pa u ki bu fla-m é ku muita mágua, purki N odja na Onda Amarela, ki é un é sta na Merka, es es sta na Merka, es es poi Zé Maria Neves ta mostra pamodi e ba pidi ajuda. Pa ke ku Zé Maria, e ba konsulta e staba la na kanpu ta oia jogu. Algen ta konsulta ta sta na kanpu ta oia jogu la na kau di Benfika, na stadu di Benfika, na ladu di prizidenti di Benfika. Na kel konsulta la tudu algen ta bai. Ker dizer, nu tene un país di bandalhera. É pur isu ki N ta fla nhos, Francisco Carvalho é kel úniku ómi ki pode ba organiza kel Kabu Verdi la. Má José Maria Neves dja sta duenti pa tra-l di primeru di prizidenti di Repúblika. Zé Maria, nu ka kre Zé Maria Neves más. Zé Maria Neves ka tene. Zé Maria Neves dja sta duenti, el ten ki larga país. Zé Maria Neves nu ka kre-l na 2027. 2026, fin di 2026 ô 2027, pamodi dipôs di ileison, N ka se kuandu, es ka ten-l markadu inda. José Maria Neves nu ka kre-l komu prizidenti di Kabu Verdi más. Pamodi Zé Maria Neves sta, djenti, Zé Maria Neves sta, sta pioku. E ka tene mural, e ka tene nada. Zé Maria Neves e sta duenti pamodi kel konportamentu di Zé Maria Neves ki el ben ta dizenpenha au longu di muitu tenpu, e ka tene saúdi. Zé Maria Neves ten ki sai. Pamodi kel ex li ta bai la? Nhos ta atxa pamodi si N staba duenti N sa ta fazeba live? Agora un país na miséria ku presidenti duenti inda ta pensa da ben konkorda Zé Maria Neves pa tra. Zé Maria Neves ten ki tradu di governu. Ten ki tradu di frenti di país. Nu poi Janira Ophel Amada ki é un mudjer pa ba difende pamodi el é mai Mudjer kabuverdiana ten ki kumesa muda mentalidadi pamodi rikeza di Kabu Verdi sta na mudjer. Nhos odja li, nhos odja kuzê ki sta kontise, muitu inpurtanti. Ken, ken son os rabi, as rabidantes, xa N ka fla us pamodi N kre fla us pa pode fla omi ku mudjer, ka? Ken son os rabidantes kabuverdianus? Son as mulheres. Bu ta sai na rua di Kabu Verdi, Bu ta atxa omi tudu xintadu, mudjer tudu ta trabadja. Bendi toresma, bendi kuskus, bendi agu, bendi sumu, bendi bolu, bendi xupeta, bendi tumati, bendi sapatu, bendi bendi pexi, bendi. Mudjer kabuverdiana meste paradu pa fazedu un studu profundu na Kabu Verdi, purki é ka normal ki ora ku ten un mudjer primeru ministru o prizidenti di repúblika ka ten dia de ba deta ku monti omi. E ka ta bai propi. Pamodi mudjeris kabuverdiana, ali, mudjeris kabuverdiana ten postura. Agora, homens di Kabu Verdi ki sta na puder, kel un puder machista ki sta rabenta ku tudu es disgrasia di potensialidadi di mudjeris di Kabu Verdi. Homens kabuverdianu ka sta preparadu pa sta ta toma frentis di tudu kuza na Kabu Verdi. Ó ku ta papia sin, djenti sta na ataki. Nha sai pamodi pamodi ka sabedu di tempu. Xa-m torna kontuina ku un koza li. Pamodi Deus kria tempu. Deus kria tempu, ma Deus ka ta sta na tempu. Nhos sabe, Deus ka ta sta na tempu. Deus é permanenti. Tempu é pa kel ki ta vive ta more. Pur isu ki tempu é un, é un interrupson ki Deus kria na perpétua, na eternidadi. Pur isu ki N sta fla nhos. Governu di mpd ka ben pa iternidadi. Dja el da kel ki el ten di da, el ka da kel ki nu sa speraba, el ten ki sai. Ka meste ben perde tenpu. Ka meste ben perde tenpu. Nu ata bai mas un otu kuza. Kantu Deus poi ki José Maria Neves ô Ulisses Correia Silva es subi puder, Deus dja odja ses fin. Será ki abo bu ta seta fin di es governu li na 2025 i di José Maria Neves na 2026? Bu ta seta fin ki Deus faze pa es governu li kai? Pamodi ben tudu kuza ki di kes más pior ki kontise desdi kantu N nase na Kabu Verdi é ku es governu li ki kontise. É Covid 19, TSV fitxa, é barku ka ten, é dengue, é kólera, é São Vicente, é falta di ospital, falta medikamentu, é AstraZeneca ta mata algen, é ataki ki sta da dentu kabesa algen sta móre. Nhos repara ki é fómi, seka, tudu ki ta kontise di kel más pior dispôs di fómi 47 kontise ku kel guvernu di Ulisses Correia Silva li. Deus kria se própiu mundu, Deus sabe kuzê ki el plania. Pamodi ki kel inudason, kel prubléma ki ta déntu di São Vicente la ben kontise sô li na fin di mandatu di déntu di prubléma di tudu kel Cabo Verde sta pasa la? Pamodi São Vicente é un ilha di festa. Pamodi ka kontise ninhun otu ilha kontise la São Vicente. Txê, nhos ten ki para pa nhos intende ténpu, nhos ten ki persebe ténpu. Pamodi é óra di mudansa. Pamodi ki Deus distrui tudu kel ki São Vicente tinha, ki el ka tinha, ki staba tudu fantuxada. São Vicente tinha maior festival, ka fazedu festival es anu li. Karnaval di São Vicente fazedu pamodi dja pasaba. Mandinga tinha un inventu ka fazedu di mandinga. São Vicente, problema ki São Vicente sta na el, problema ki São Vicente sta na el é un é primiditadu, é un koisa ki foi. Mo ki é primiditason? Si abo bu ta fuma sigar, bu ta kulpa pamodi sigar ki dau kenser, ou bu ta uza droga ou álcool, Bu ta perde, bu ta vive na rua, ta perde família, tudu kes koisa. Abo i ka premeditadu, abo si bu ta uza droga, bu atxa pamodi droga sa ta ben dau saúdi. Si bu ta uza droga ku álkol, atxa ma droga ku álkol sa ben dau saúdi, e sa ta ben dau susésu. Ka ten ningen ki ta bebe, ki ta droga, ki ta ten susésu na vida. Eli, Michael Jackson móre, Elvis Presley móre, Jimi Hendrix móre, ma i Bob Marley móre. Tudu kes algen ki tivi ki tivi dinheru, Whitney Houston, tudu algen ki era famadu, ki tinha dinheru, ki ta uza droga, tudu des ta móre sedu. Ki fari go bo ki é koitadu. Nton, kel-li é pa nu odja. Gentis, nu ten ki ntende sinal di ténpu. Nu sta na un ténpu di un sinal krítiku. Eli, nen Igreja Katólika ka sta sirbi más, nen Igreja Nazarenu, nen Tisimunhu di Jeová. Tudu algen dja diskonekta di tudu kes koizas la ki sta kontise. Pamodi é ka sô govérnu di mpd. Kel govérnu di mpd li ki kebraba santu, é kel, é kel mpd li ki kebraba santu na 90, ki es poi riba di PAICV. Ki tudu mundu di di igreja katóliku di riba di Pedro Pires ku PAICV ki foi un dizastri. Es mexi ti ku santu di igreja ki é koisa sagradu pa igreja katóliku, ma mi N ka ta kridita na santu. Es guvernu di MPD li, es guvernu di MPD li, kuza ki es guvernu li ben faze dispôs ki Ulisses ganha na kel 10 anu li, nen nu ka tene noson di kuzê ki es faze. Gentis, un guvernu ki ka ta da-u água, un guvernu ki ka ta da-u kumida, un guvernu ki ka ta da-u trabadju, un guvernu ki ka ta da-u avion, un guvernu ki ka ta da-u barku, un guvernu ki ka ta da-u ka ta da-u ospital, ka ta da-u ivakuason, ka ta da-u nada. Algen ta móre na un ilha. Pamodi e ka ten un. barku ô un avion pa tra-l, el ta móre pamodi di disizon di un transpórti. Nhos ta atxa ki kel-li é normal? No, ó Daniel, de, e Daniel Fonseca Tavares, N ka sta fala-u en termus di igreja, relijion, pamodi mi N ka kre entra na kel-la. N sta mostra-u di kuzê ki kes MPD li faze. Nhos sabe kantu algen ki MPD poi fóra di trabadju na TACV? Nhos sabe kantu koitadu ki ba pa dizenpregu? Pamodi óra ki rabenta ku TACV, Pamodi? José Maria Neves entrega, entrega TACV ku 3 ATR, un Twin Otter ku Boeing ta voa, ku rota Munique, Barcelona e Madrid e, e, e Milano, Bergen, Las Palmas e Tenerife, Canárias, Lisboa, Porto, Fortaleza e Boston e mas otus ki ka ta da nen pa mi lenbra, Zurich, tudu kel-li José Maria Neves dexaba na PAICV kantu entrega Ulisses TACV. Ami, ami N ka sa persebe povu di Kabu Verdi. Agora go nhos fla-m go. Kabu Verdi gosi ti aeroportu aza es governu li panha aza. Jenti, modi ki bu ta jeri un aeroportu? É so pa avion xinta. Ah, trabadju di aza, aza ka ta paga, e aza ka ta paga nen un sentavu. Aza ka ten kustu. Aza tudu avion ki xinta ta paga. Tudu avion ki pasa na nos rota ta paga. Ulisses Correia Silva e Olavo es panha aza di Kabu Verdi di un asinatura ki es da na ses gabineti ki Olavo da entrega aza sen pasa pa parlamentu, gentis, sen pasa pa diputadu, sen pasa pa ninhun organ di kumunikason. Pasa so na kel dia dadu na tilivizon. Aza dja foi intregi a empresa Vinci pa adiministra aeroportus ki é Aza di Kabu Verdi. Kel é pior ki Kabu Verdi interu Inês. Ma nu ka tinha voz di povu na kel tempu. Abo kel kel 40 milhons di Kabu Verdi interu ilhas ki kontese li, nhos obi, é Enapor i Kabnav ke staba tras di es toma. Kel-li ki é guvernu di mpd. Nhos obi, ouvi fuga di informason. I fuga di informason txiga na mi, Cecílio, na tudu es ka, pamodi é informason ka meste pa nho mo ki nu ta trabadja, ka sin? Nton kel fuga di informason txiga komu mi ki ta faze live, so pa nhos tene noson. Xa mostra nhos so pa nhos tene noson. Gentis, N ka sabe kantu kantu algen ki N tene gosi. Xa N odja kantu algen ki N tene gosi, so pa nhos tene noson, pa nhos fika midjor. Xa N poi ali pa nu odja. Inda N ka odja kantu algen, para li, xa xa N vira pa nhos odja. Nu odja kantu algen ki N tene. N tene 4 milhon i 300 mil vizualizason. 4 milhon i 300 mil vizualizason. Nhos odja kel-li kontese na algun prugrama di podcast di Kabu Verdi? Kantu kel informason kóre ki Olavo Correia muda kontratu na gabineti di Ministériu di Finansas ki kel kel konsórsiu ki es faze, ki é kel kel kuza di papel di kontratu, ki es altera valor, es duplika-l. Es kria ses tribunal ki é tribunal arbitral ki N tene un reunion pa mi N faze pa N ten tudu informason purki Geraldo Almeida dja skrebe un artigu ki N sta so ta studa pa N ben splika nhos pamodi nho nhos ka ta lé nhos Geraldo Almeida ka ta pode splika nhos el ku klareza na lingua di povu sima mi N ta papia ka ten ningen ki ta ben splika-l na lingua di povu sima mi N ta splika ki kuze ki kontise nton Kel informason sai i tanbê di Kabnav, di Anapor, di tudu kes kuzas la. Nhos odja kuzê ki kontise? Dekonjela! Tudu mundu fika ta sabe kenha é es governu, kuzê ki es sta ta faze. Kabu Verdi interu ilhas, kel-li kel-la, nu ka skese nau. 40 milhons ka sa pagadu. Geraldo Almeida dja skrebe un artigu ta mostra di ilegalidadi na tribunal arbitral. Ma N ta ben le-l pa N ka ben, N ta studa-l pa N pode ben papia ku nhos el ku klareza, purki N ka pode ben papia sen studa-l. Pamodi é un trabadju gratis ki N sa ta faze, ma N ta faze-l ku amor. Nton, kuzê ki N krê fla nhos un kuza li sin. Agora, si ka tinha Voz di Povu, si ka tinha kel grupu di Cecílio, Manuel da Rosa, i mas uns dos, tres algen ki ta sta, ki nu sta riba di kel asuntu li. Gosi li Anapor já era, Cabo Nave já era, 40 milhões dja pasaba i barku dja kunpradu, kel Chiquinho, Chiquinho i, i Dona Tututa, ki é di própi di, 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 di empresa ET, ki Transolar é parti di ET ki ta bende Cabo Verde interilha ki es es ten 51 por sentu di ason. É un korupson na undi ki propi menbru di governu ki é Ulisses Correia Silva, sugundu informason el é el é asionista maioritáriu di Cabo Verde Interilhas. Leba-m tribunal mas un bes. Es governu di MPD li nu sta na mudansa. Gentis, li é ka partidu, li é un nason, é un povu. Dja txiga óra di nu muda, di troka. Sima kantu dimokrasia ben, kes sa ta brigaba pa dimokrasia, pamodi pa mudansa, pa kel-li, tudu algen krê mudansa, isu tal. Nu krê obi Don Arlindo ta papia di mudansa gósi li. Pamodi ki Don Arlindo ka sabe papia di mudansa gósi li? Nu krê mudansa. Nu meste mudansa. Pamodi es governu li ka ten nada, el da 10 anu. E ka apresentanu nada. Gentis, mudansa, mudansa é ka mal não. Ka mudansa ki é mal. Abo mudansa é ka mal não. Abo ora ki bu muda di um país pa kel otu é pamodi bu sa ta djobi vida na kel otu país. Si anos dja nu odja kes governu li ka sa ta danu Imigranti ka ten ka eli duranti 10 anu di es governu ka houve un pulitika ki benefisia imigranti. Kenha ki sta li pa fla-m ki pulitika ki fazedu? Es fla pasaporti fika ta ki era di un mes i tal fika na 10, 5 dia, 8 dia. Es fla troka di papel ka trokadu papel. Ulisses Ulisses é tão mentirozu ki es fla gosi ta lebadu la dumisáriu, lebadu un dos bes la dumilisiáriu, lebadu ka gosi ka ten ma é Atlantic Shipping ki ta faze kel sirvisu. Governo ki ta roba medicamento. Mo, si odja, gente, si bu pai ta roba-u medicamento, pamodi el é ma mau di ki propi kes algen ki ki pode faze-u mal na rua. Pamodi pai é pa kuida di fidju. I ka kel medicamento dadu pa nos, pa irmon di povu di Cabo Verde, ki é nos ki é imigranti, ki bai di Itália i Holanda i di Merka. Merka tanbe manda xis medicamentos ki bai di Merka na kuza. Ka sabedu na undi medicamentu sta, na undi karga sta, modi ki. Ka sabedu nada di. Es governu li é tão pobri. MPD é miséria di partidu. Anhos é pobri, anhos é fomentu, anhos é azaradu, anhos é mau, anhos é ka koerenti, anhos nhos ten sangi, ma sangi di. Babosa, salgadu, pa nhos ka ten piedadi di un povu dentru di tudu baraka i di tudu koiza ki sta dentru di Son Visenti, pa nhos roba produtu ki imigranti manda ku amor. Nhos atxa, djentis, eli, MPD li dja bai ti dimas. Anos nu ta manda soluson, es es ta roba soluson. Imajina bu tene algen ta sufri di diabeti. E meste insulina. Se asukra dja txiga 400. N ta da-u insulina pa bu leba-l pa bu da-l. Bu ta pega insulina bu ka ta da-l. É ken ki mata-l? É falta di insulina ô bo ki ka leba insulina? Nhos responde-m. Djentis, nhos, nhos papia. Pamodi gósi é óra di mudansa. N ta torna ripitiu, un algen ki ten prubléma di diabeti, el é un duenti, el é un diabétiku. Asukra dja ba para-l 400, dja el sta na altura ta kabésa ta spludi. Bu ta ba, N ta da-u insulina pa bu ba da-l. Abo bu ta panha insulina, bu ta ba bende otu algen. Kel algen ta móre. É insulina ki mata-l ô bo ki mata-l? Kel-li ki é nos govérnu. Nos govérnu ta mata nos própi povu. Dadu maskra, bendedu maskra. Dadu luvas, bendedu luvas. Dadu sanitizer, bendedu sanitizer. Tudu é doason. Doason, xa-m splika nhos un koza di pamodi nhos ka tene kabésa, djentis. Doason, kuzê ki signifika doason? É doar, é do verbo doar. Doar é dar, por amor. É moda bu mai, bu mai ka ta doa-u kumida nau, é un obrigason di bu mai. Doar é ka un obrigason. Si bu mai ka da-u kafé, almosu, jantar, ki abo bu tene 4, 5 anu, bu mai ta ba kadia. Na Merka es ta toma-u mininu. Pamodi mininu ta móre di fómi dentu kaza, mai ta kadia, mai ki mata-l. Doason é amor. Ningen é ka obrigadu da doason nau. Doason bu ta da pur kirer, pur rispeitu, pur konpaixon. Si N pidi-u pa bu doa, bu ka doa, N ka ten ki fika ku raiva di bo. N ka ten ki fika ku paranoia na bo. Pamodi e doa é si bu kre, é ka obrigatoriamenti algen doa. É kel-li ka izisti, ka ten ninhun lei na mundu ki ta ki ta ki ta inkrimina-u pamodi bu ka doa kel ki é di bo. Kel ki é di bo, bu ta doa si bu kre, é bu propriedadi. Si bu kre doa 20 kontu, bu ta doa 20 kontu. Si bu ka kre doa 20 kontu, bu ka ta doa 20 kontu. E ta dipende di bo. Ka ten nun juiz na mundu, ka ten nun lei. Lei ta proteje-u pa bu ka da ningen di bo si bu ka kre da. Ningen ka ta toma di ningen pa fla di doason. Doason ka ta tomada forsa. I ora ki bu doa kes medikamentus, kes dinheru, kes tudu koisa ki ta doadu, ke ka txiga na undi ki e objetivu ki bu doa, signifika ku ka doa. Imigrantis kabuverdianu, doason si ka txiga na kel algen ki foi doadu, e ka doason. Governo di Cabo Verde ka dexa imigranti doa. Ulisses Correia Silva é assassino di povo di Cabo Verde. Ulisses Correia Silva, governo di MPD ka dexa imigranti doa. Es es toma di imigranti. Kel é ka doason. Kel é um crime humanitário. Kel é um crime internacional. Porquê? Porque direitos humanos. Porque ora ki bu faze doason, e ten ki txiga na kel lugar. E doason, bu ka pode vende doason. Ta doadu arroz pa Cabo Verde, e ta bende povu di Cabo Verde arroz. E ka do Djentis, ki dia ki doason ta bendedu? Es governu li dja pasa limiti ti dimas. Ki dia ki luvas ta bendedu doadu? Maskra ta doadu, ta bendedu. Agora, si governu ba kunpra un produtu fora, e ben bende, kel-la e, e ten un projetu, un objetivu ku el. Doason é oferta. Ki dia ki oferta ta bendedu? É só na num país di ladron ki kela ta kontise. Ma povu di Cabo Verde ka ten konhisimentu. Ami kes intelektuais di Cabo Verde, algen formadus di Cabo Verde. Nhos prisiza ten más lus di Deus na nhos kabésa. Pa nhos ka tene lus di Deus, pamodi nhos ta vive ku medu. Purki ta pasa dibaxu di bu nariz. Abo bu ten konhisimentu, abo bu studa, bu forma, bu ten tudu sabedoria. Imajina Germano Almeida, tudu algen formadu, pur isu ki Amadeu sta na kadia. Pur isu ki Amadeu a kadia. Pur isu ki Amadeu sta dentu di kadia. Nhos sabe pamodi? Pamodi kel verdadi ki el ta papia. Pur isu ki N lebadu tribunal. Pamodi ki ninhun di nhos ka lebadu tribunal? Agó, ami N pode fla, José Maria Neves é asionista di Cabo Verde Interilhas. Kel-li ki sa poi José Maria Neves ba pô-m na tribunal? Gentis, gentis, e ta kebe na kabésa di algen? É sta na un país di doidu i louku. Pa un primeru-ministru leba un ativista, pamodi kel ativista fla el el é asionista maioritáriu, el ta benefisia kes doas, kes, pamodi kel di doason li, Ulis é pa sta na kadia, Ulis é pa ba kadia, guvernu di mpd é pa ba kadia. Kel guvernu di mpd la interu, rapaz interu pa poi na kadia, pa ba lebadu pa tribunal pa fla na undi ki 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 ami N ta pensaba bo i ka era ninhun partidu, é kel otu Pedro Alexandre da Luz. Abo ken ki sa ta falau di ka di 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 partidu li si sa faladu di roba doason abo ta fala di partidu ah risponden risponden ah N spera N recebi un mensajen li. Djenti, nhos risponde li, djentis. Djentis, nhos risponde-m si N ten razon ô N ka ten razon. Ah? Dja nhos responde-m, ke pa nhos responde-m, pa ka ten ningen pa responde-m es pergunta li, pa ka ten ningen pa responde-m es pergunta li, nhos responde li. Abora ki bu da un doason, ki bu doadu un kuza, bu ka pode bende kel kuza. Agora, nos imigranti, Nu doa ku un purpózitu di krizi pa São Vicente. Ka ten un asosiason na São Vicente ki rasebe, ka ten Enapor, ka ten nada. Nair Monteiro, irmon, kel-la go, kel-la go é nos go ki skapa propi. Nu skapa Enapor ku Cabo-Nave na unha di gatu. Gosi li es governu ka podi bendi mas nada di Cabo Verde. Tanbe dja es bendi kel polisia judisiariu, ma kel nu en sabi tardi, dja staba tudu bendedu. Es bendi prediu di polisia judisiariu ki staba fazedu stenson di Hotel Uril, ki Olavo é asionista di Hotel Uril. Fla Olavo ba pon na tribunal. Olavo leba na tribunal. Nton, djentis, kuzê ki N krê papia ku nhos, mutu inportanti li si li, sô pa nu pode intende, sô pa nu pode intende, kes algen li debe staba moku na tribunal, na kadia. Nhos ta dexa kel, kel, kel ómi li kontinua primeru-ministru? Djentis, N krê papia nhos, nhos oia Abraon Vicente ta trosa ku povu, odja Olavo ta ri, oia kel otu la di tras la, kel disgrasiadu la, ke kel-la ki é disgrasia di Kabu Verdi. Nhos sa ta odja. Ago, kuzê ki N krê papia ku nhos li si li? Kuzê ki N krê pâpia ku nhos li si-li? Bo bu tene konsiénsia di ténpu? Bu sabe ki nu sta na ténpu di mudansa? Gósi nu ka ten ténpu di perde ténpu. Nu ka ten ténpu di perde ténpu. Pur kauza ténpu, si bu perde ténpu, siginifika. ki bu sta disgrasia bu própiu vida, purki vida é ténpu. Time is life, life is time. Bu ka pode sipara bu vida di ténpu. Si gósi li é ténpu di mudansa, pa Francisco Carvalho ser Primeiro-Ministro, es é ténpu ki dja txiga. Nu ka pode muda ténpu. É sima óra ki invernu ben, si krê bu ka bisti kazaku, bu poi heat na kaza, bu oi si bu ka ta móre. Asin? Dispôs. Si nu ka muda ténpu, Ténpu ki ta ben muda-nu di manera ki ténpu krê. Pamodi tudu sta en transformason, nada é u mesmu. É luta das forsas kontrárias ki ta faze ki tudu sta en transformason. Agora, abo bu sa ta muda kel ki ténpu sa ta da-u? Purki si nu ka muda ténpu. Ténpu ta muda-nu. Muda ténpu quer dizer nos vida. Si nu ka tra es governu li, es governu li ta ben mata-nu más di ki kel ki sta li. Pamodi es governu li ka pode dadu nen un dia más. Pamodi es governu li ben ta rouba ti kes trilha ki ka ten tadju más, ti doason es governu li ben ta rouba. Ki ajuda di pa Son Visenti ka ka ten limiti mas ka ten mas ka ten ka ten ka ten pasada mas é tenpu di mudansa si ka ovi tenpu di mudansa. Mudansa ta muda-nu pa kaxon, pa simitériu, pa mizérias, pa fómi, pa dróga, pa prostituison, pa dizusperu. Para alén di sima sta ka pode fika, el ta fika go piór. Nhos sabe kuzê ki é kel-la? Pur isu ki N krê fla nhos un kuza di sin. Ten 4 koiza inpurtanti pa nu sabe. Nu ten ki sabe, si bu kre mudansa, bu ten ki sabe kenha abo é. Si bu ka sabe abo é kenha, ka ten mudansa la. N sa fala spesifikamenti pa kada un algen, pa Francisco, pa Janira, pa tudu algen. Si nu ka sabe, si nu ka sabe kenha nos é, é ka bu nomi nau, pamodi ladron ten se nomi, ma el é ladron. Si bu ka sabe kenha bo é, mo ki bu ta sabe bu puder? Abo, tudu koiza ten un nomi, tudu koiza ki izisti é un ser, é un prinsipiu. Mangi é mangi ti fin di mundu, ka ten dia mangi bira banana, é inposível. Pamó mangi sabe ki mangi é mangi. Agora, si abo bu kre muda mangi pa banana, é so nomi ku pode muda, ma algen ta fla, na, bu tene prublema na kabesa. Bu ta ba bende un algen mangi, bu ta fla, N tene, N tene 10 kilu di mangi. Bu ta lebal banana, el ta fla, na, mi é ka banana ki N kre, mi é mangi. Na bu kabesa go bu sabe pamodi bu kre muda di nomi. É keli ki N ta fla nhos ki é prinsipiu. Pur isu ki si bu ka sabe bu prinsipiu, bu ka konxe bu kabesa, bu ta da kabesa na rotxa ti txon ratxa. Pamodi si bu ka disidi pa bu kabesa, algen ki ta disidi pa bu kabesa. I ora ki algen ta disidi pa bu kabesa, el ta disidi kel ki el kre pa bu kabesa. É pur isu ki es guvernu li sta na ora di mudansa. Si bu ka disidi kel-li, si bu ka toma es disizon li, es ki ta toma disizon pa bo. Purki dja da prova di 10 anu. Abo 10 anu bu ka odja. 10 anu bu ka odja na undi ki es guvernu li sa ta leba-u, na undi ki dja leba-u. Agora, na undi ki kel guvernu li dja leba Kabu Verdi, e ka ta para li nau, e ten konsekuensia. Ainda ki Francisco entra, Ago i ten konsekuensia di undi ki guvernu leba-nu ki nu ta ben odja. É mo na São Vicente. Txeu algen na São Vicente sa ta faze festa. Ah, dja nu dadu dinheru, dja fazedu festa pa manda dinheru, manda kontentor, dja nhos dexa di dudis. Kel-la, nhos sa ta sokori di mizéria. Nhos ka sa konpo São Vicente. Pamodi un sidadi é konstruídu pa se urbanizason, pa se suguransa, pa se ekonomia, pa se pa se kanalizason di agua, pa esgotu, pa tudu saneamentu. Tudu sidadi na mundu é moda un pai é un un sidadi é un país pikinoti. E ten tudu ki kel país ten dentu di kel sidadi. E ten banku, e ten fábrikas, e ten indústria, e ten família, e ten ospital. E ten tribunal, e ten kanalizason di agua, e ten redi di sgotu, e ten ki ten tudu kuza, saúdi, ivakuason, e ten ki ten anbulánsia, e ten ki ten bonberu, proteson sivil, e ten ki ten trabadju, postu di trabadju, e ten ki ten tudu, rua, urbanizason, spasu verdi, portu, e ten ki ten tudu infrastrutura. Pa ki un sidadi ten. É ka djunta algen ki é sidadi. Si bu djunta algen ki ba faze un sidadi di baraka, so txuba ben é prubléma ki nu ten na São Vicente. São Vicente é un sidadi ki nen algen di São Vicente ka sabia ki São Vicente é klandistinu. São Vicente é úniku sidadi na Kabu Verdi, úniku ilha na Kabu Verdi ki é klandistinu. Klan. Pur isu ta fla klandistinu, ta fladu klan. São Vicente é klan. Purki é ka ten PDM, é ka ten planu dezenvolvimentu munisipal, é ka ten arkitetura. São Vicente é diskontroladu. É ka ten kanalizason di agu en kondisons, purki é ka ten PDM, é ka ten esgotu en kondisons, pamodi é ka ten PDM, é ka ten iletrisidadi en kondisons, purki é ka ten PDM, é ka ten ruas en kondisons, purki é ka ten PDM, é ka ten moradias ku suguransa, pamodi é ka ten PDM, é ka ten spasu verdi, purki é ka ten PDM, é ka ten drenajen di agu, pamodi é ka ten PDM. So gosi. ki na Kabu Verdi, dispôs di es dizastri, es ben da na tilivizon órden dos enjinherus pa ba studa, pa es faze un formason di drenajen na Kabu Verdi. Órden dos enjinherus sa ta ba studa drenajen. Pamodi na Kabu Verdi nunka studadu drenajen. Nhos ka ta odja la na frenti di Palásiu di Guvernu di Kabu Verdi, la na praia, óra ki txobe bu ta pensa bu ta pensa sa na riu. Nhos ka ta odja? Desdi ki ami é mininu ki N ba praia, kel lugar ti inda dja ten más di 40 anu. Kel lugar sa kel me. Fazedu jina disportivu, fazedu palásiu di guvernu, e na undi ki enbaixada di Merka ta fika, ta panha un padás. E ti óra ki fazedu enbaixada di Merka, ke pa Merka ba faze foi un drenajen la pa agu ka nkaja pa ka pode fika, pa ka txiga enbaixada di Merka. Kel-li ki é país. I es mudansa li sta na bu mon. Francisco Carvalho ben pa es mudansa. Ora ki ta ten mudansa, senpri ta ten un lider. Ka ta ten nun mudansa ki sen un lider. Si ka tinha Francisco, ki ka tinha kel lideransa sima Francisco sta la, é kenha ki nu ta ba lutaba? Ten ki ten un propózitu. Bu ka ta pode luta. É mo Burkina Faso. N ka kere algen ki staba frenti di Burkina Faso, xa-m bebi agu, ma boka dja seka. N ka kere algen ki sta frenti di Burkina Faso. ki staba ministru ô ki for pode gobernaba Burkina Faso. Má e ka ta tinha mudansa. E ta fikaba sima el staba ô piór. Má sima sta nunka ka ta fika, ta fika sénpri piór. Pur isu ki N krê fla kada un di nhos, Francisco Carvalho é kel nos Ibrahim Traoré. Francisco Carvalho é kel nos Amílcar Cabral. Francisco Carvalho é kel nos Nelson Mandela. Francisco Carvalho é kel nos Martin Luther King. Francisco Carvalho é nos Che Guevara. Francisco Carvalho é nos Malcolm X. Francisco Carvalho é nos Samora Machel. Francisco Carvalho é nos Agostinho Neto. Francisco Carvalho é Mario Patrick Lumumba. Francisco Carvalho é kes algen ki faze diferensa na mundu pa luta pa movimentu di autonomia di ses país. Francisco sa ta ben liberta povu di Kabu Verdi di mon di bandidu i kuruptu ki é pior di ki propriamenti purtuges ki nu tinha na Kabu Verdi. Ulisses é pior di ki purtuges. Guvernu di MPD é pior di ki kolonizason purtugeza. Purtuges era na ses ladu, povu era na kel otu ladu. Purtuges ka tinha ninhun interesi Kabu Verdi. Kabu Verdi ka ten oru, ka ten diamanti, ka ten pitróliu, ka ten nada. Purtuges ka sa enrikiseba Kabu Verdi. Purtuges nunka enrikise Kabu Verdi. Kabu Verdi era un prasa du merkadu di skravu ki es ta levaba, ki es ta vendeba. É un merkadu na Pilorinhu. Kabu Verdi nunka manda nada pa Purtugal ton grandi si. É pixi, ma Purtugal ten pixi, é banana ki podia baba ma alguns banana, é ka txeu banana, bo ten Brasil ten ma banana, ten país ten ma banana, Kabu Verdi. Kabu Verdi ka tive nada asin na profundidadi di ifeitus pa da rekursus, dinheru monetáriu pa Purtugal. Nton, so pa nhos tene noson, Kabu Verdi senpri foi un kolónia uzadu, é un tranzison. Ulisses Correia Silva es gosta miliona, Olavo, Ulisses e Eurico, tudu es, es sta miliona en sima di pobreza di povu di Kabu Verdi. I Amílcar Cabral dja papiaba kela. Cabral fla sin, Prublema é ka toma indipendensia, prublema é rikonstruson di pátria, purki muitus ki nu sta djuntu ku nos li sa ta ben faze o mesmu o pior di ki os português ta fazeba. Cabral fla un koisa inpurtanti, Devemos devemos eliminar o pensamento tuga na mente dos cabo-verdianos, na nossa mente. Devemos des devemos descolonizar mente de tuga. Políticos de Cabo Verde, es é pior di ki tuga, pamodi es ta djunta ku português pa mata nos povo. AstraZeneca ki Ulisses leba é Portugal ki da. Holanda também manda um X. Es es ta djunta ku otu povo pa destrui nos povo. Mar di nos europeu ki ta nogosia, ki ta faze negósiu ku el. Un mar ki é un rikeza, atun é pexi más karu di mundu. Es ta piska la nos mar. Milhons i milhons i milhons. Nos piskador na boti, na mizéria. En vez di nu kriaba, sima Francisco fla, es sta ta piska na nos mar, ok, nu ta poi barku, modi es nu ta piska na nos mar, tanbe nu ta exporta nos pexi. Pô, es es ta ben piska na nos mar, mar é di nos. Anos nu ta piska-l más txeu di kes si nu ten barku di konpiti ku es. Pô, nos nu ka ten ki sai di nos mar, nos é na nos téra. É mo algen ta ba bu kaza, e ta fai negósiu na bu kaza. Óra ki bai, e ta ba se kaza, ka pa el ben, abo kel bai ki e ta bai pa la se kaza pa el torna ben. Pa barku sai di, di mar di Kabu Verdi pa ba Japon, ô pa ba Purtugal, ô pa ba Fransa, pa ba kau, nos barku é dentu di nos mar, é dentu di nos kaza, é dentu di nos kintal. Nton nu tene dinheru, nton Nton nu tene dinheru ki ka ta kaba. Kel-li ki dinheru ki ka ta kaba. Francisco fla tanbe ta ben apusta na peska. Nunka Ulisses ten un barku di peska. Nunka Zé Maria Neves ten un barku di peska. Anhos é mizeriável. Agora, N ka ta dizeja nhos mal. Deus ta da nhos nhos kastigu. Zé Maria Neves sta na, na Purtugal e ba tratamentu. Algen di txon sta tudu dizusperadu fora di txon. Tudu mal, tudu kes minina ki es kume, tudu kes algen ki es poi deta kes pa abuzu di ses puder. Djenti, N ta N flaba nhos kel koiza li, e, e fika txeu algen atxa ma mo ke mal. Kes, kes algen la tanbe more riba di kama. Na dizusperu. Es ta perde mudjer, es ta perde fidju, es ta perde rikeza, es ta fika abandonadu ta podrese riba di kama. Di, é un maldadi ka un algen nau, é ka ses mudjer nau, é un maldadi a un nason. É ka normal. É ka normal. Tudu algen ki, ki, ki panha rikéza di se povu, ki é pa benefisia se povu, ki ntrega na mon di kel otu povu, tudu es ta móre na mizéria, duenti riba kama ta sufri. É ka droga ki pô-s faze-l, é ka álkol ki pode faze-l, é ka. Nau, es es faze-l pa bandidéza. Es dadu kaza, es pagadu tudu konsei. José Maria Neves ten kaza, Ulisses ten kaza. Es tudu es ten ses kaza, mas ta mora na undi? Na kaza ki governu ta paga. Es ta pagadu água, es ta pagadu lus, es ta pagadu internet, es ta pagadu konbustível, es ta pagadu karu, es ta pagadu viaji, es ta pagadu kumida, es ta pagadu tudu kuza i ate mudjeres ten ponta pé. Nhos atxa ki Deus ta dexa kes algen la pasa? Es es ka ten perdon, pamodi es nen perdon es ka sabe pidi, pamodi ses kurason é di pédra. I óra ki es ta txiga ses ténpu, es ta ben paga-l duru. Gentis, é bíbliku. Kel ki bu planta, kel ki bu símia, é kel ki bu ta ben kume, é kel ki bu ta ben kodje. Mi N ka sa fadiga kes nau. Es leba-m tribunal. Pamodi ki es leba-m tribunal? Nhos odja algun primeru ministru leba algun algen tribunal na Kabu Verdi? Amadeu é ka primeru ministru ki leba-l. Nhos para nhos pensa. Nhos odja algun dia na Kabu Verdi un primeira dama leba un pulítiku ou un kalker algen tribunal? Nunka nhos oi na stória di Kabu Verdi kel kuza li. Pa un primeira dama leba-m tribunal, pa un primeru ministru leba-m tribunal. Óra ki N ta papia ku merkanus di na Mérka, pa N ta ba txeu enkontrus ku algen ki ten konhisimentus, N ta sta N ta fla si, N ka pode ba nha téra. Es fla-m, pamodi? N fla si, primeira dama di país, ex-primeira dama leba-m tribunal i nos primeru ministru atual leba-m pa tribunal. El fla, sériu? Bo, bo é famozu nton, bo, bo é grandi algen, bo. Bo é perigozu nton, mos, pa, pa primeru ministru leba-u tribunal. Nunka un primeru ministru leba un algen tribunal. Nhos sabe kuzê ki é puder di kel-li? Nen Amadeu ka pasa kel-la. Amadeu ki leba-l tribunal, é juízis ki leba-l tribunal, ki pô-l na tribunal, Governo es djunta es metel na kadia. Ami di meu é primeira dama e primeiro ministro. Sabe pamodi? Pamodi nka roba estado, nka nka viola estado di Cabo Verde, nka fai nada não. Pamodi ignorância di nos bandidos ki nu ten na Cabo Verde, bandidas. É keli ki é problema. E dia ki nta ba Cabo Verde é pa recebedu di tapeti burmedju. Na aeroportu, si pulísia ten ki leba-m kadia, es ta resebe-m la na aeroportu pa tilivizon i rádiu, koiza di otu mundu. Ma N ta faze pilon di la i fóra ki N ta bai própi pa Strélia, pa nhos odja pamodi nhos é porkaria di algen. Un koitadu ki nhos ta krê kaba ku el. Nhos ki debe staba tudu na kadia, moku! Pamodi ki distrui país é nhos. Alex da povo falta de agu, Alex da povo falta de ambulância, Alex da povo falta de evacuação, Alex da povo falta de hospital, Alex da povo falta de, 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 de trabalho, de oportunidade, Alex da povo imigrante pa ka manda carro pamodi pa poi 350 conto ou 250 conto, Alex tra 350, 310 conto ku Zé Maria Neves tra da Débora. Alex faze kon i i kontratu ku Cabo Verde Interilhas pa paga 40 milhões. Alex da mar di Cabo Verde pa europeus studa. Alex da TACV pa Lofslender. Alex bendi avion di Cabo Verde dinheru dezaparese milhões ku Carlos Veiga ku Agualberto 2 milhões para além di el inda ben Zé Maria Neves dinheru di Dornier. Dornier ka sabedu nundi kamba. Twin Otter ka sabedu nundi kamba. Ha? Alex roba doason ki bai di stranjeru. Alex roba medikamentu ki bai di stranjeru. Alex roba medikamentu ki bai na Covid-19 ki es bende pa koitadu. Ago bandidus ki ta leba-m tribunal. Bandidus ki ta intimida-m. Ladrons ki ta intimida-m. Ami go, fidju di Kadina, ku Ari, di, ku Ari, ku Ari, netu Kin, ku Nhu Lulu, ah, la di Mai, la di Djermai, un ilha koitadu, ki ba pa bairu, ki anda na txadinha, un algen ku, sinplis, un algen ka ten nada, bai nha ropa li, ki ka ten nada, pa un guvernu, un primeru ministru, primeira dama ben pensa na Alex. Un imigranti ki ka ningen. Pamodi nos tudu é algen, ma N sta fla na un pontu so pa nhos pode ntende. Kel-li é pa nhos odja kondisons ki Kabu Verdi sta. Sta na óra di mudansa. Ten algen ki fla-m, Alex, abo é algen más prigozu ki ten di Kabu Verdi. Kel-li é na live ki skrebe-l, algen na MPD. Si nu ka poi Alex na kadia nu ta pirdi ileison. Ti minina ben papia. Si Ulis ka toma midida ku Alex, agora nhos odja go, si Ulis ka toma midida ku Alex, algen di MPD ta fla ma si es ka toma midida ku Alex es ta pirdi ileison. Ker dizer, ami é más di ki Francisco, ami é más di ki PICV, ami é más di ki tudu algen di Kabu Verdi. Nau! Ami N ka más di ki ningen nau. Tudu nos nu sa ta odja, nu sa vive-l. Francisco sa odja-l, Francisco é líder. Tudu algen ki sa faze postu, tudu algen, ti algen ki ta faze postu pa Alex. Bon, ami N pensa ami é korajozu, ma más korajozu. Dja nhos obi un kuza, un kuza muitu inpurtanti li. Si bu sabe ki un kopu tene venenu, bu ta bebe? Nhos responde-m. Si bu sabe si un kopu tene venenu, bu ta bebe? Si bo é algen pô venenu na kopu, bu ta bebe? Ka ten dia, mo ka ten dia, a não ser su kre mata bu kabesa. Asin, ami dja N oia venenu, pur isu ki N ka ta bibi kel kopu la. Agora nhos, nhos sta dentu kel kopu go ta konsumi kel venenu. I kel venenu ta txomadu é medu. Ora ku ten medu, es ta txomau di kovardi. É ka medu di briga nau. Un algen ki ta briga, el ten medu di verdadi. Pur isu ki el ta dexa emoson ultrapasa se kapasidadi di konhisimentu. El ta uza emoson, ki é agresividadi. Razon nunka ka ta uza agresividadi. Nhos ka atxa pamodi kel-li é un kuza mutu grandi? Má mi N ta ntende nha povu. N ta ntende pamodi, djentis, ami é povu, ami N ka ningen. Ami é sima tudu algen. N ta ba lugar, N ta obi algen asves mau ki ta txiga na mi. Pa nhos obi, ami N ka ten dinheru, mi N ka dotoradu. N ten un revelason pa N faze, ma kel é óra ki Francisco ganha, ki N sta na un koza internasional. É un mensaji ki nunka nun pulítiku, nungen na mundu, nen Tereza, Madre Tereza, nen Jujus Kristu ka tra kel mensaji ki pasa ku mi. Ki é koza ki N ten guardadu, ki N fla kel-li N ta guarda-l pa dia ki N sta na un lugar ki N ba resebe un kuza ki sta kes algen grandi pa N mostra djentis. Djentis, nhos poi kel-li na nhos kabésa. Bu ten valor. Ami N ta kridita na bu valor. Bu sabe pamodi? Pamodi mi N ta kridita na nha valor. Si N ta kridita na nha valor, N ta kridita na bu valor. Si bu ta xinta pa bu odja live, pa bu sta di xintadu, pa nos é un só kabésa, un só pensar, un só dor, un só nason. Nos tudu ki sta ta si ta sisti nha live, kel 4.3 milhon di algen, anos é un só. Ningen ka ta paga nada, Alex ka ta resebe nada. Tudu li é fetu pa grasas i glorifika glória di Deus. Pamodi Deus fla, Luta pa koitadu, luta pa bu povu, os nisisitadus. Abo, txeu go ki sta li, ki ta sa ta spreta-m, es es ta luta pa bandidu, es es ta luta pa ladron, es es ta luta pa kuruptus. É o mesmu ku farizeus kantu Jizus pode el ku Barabás, es baradja. Tudu farizeus faze tudu kel koza, Jizus ba pa krus, Barabás ki é ladron, bandidu, tudu kuza. I Jizus forgive, mo ki ta fla forgive, forgive, mo ki ta fla purdua. Jizus purdua Barabás ki povu ka purdua povu, Jizus ki ba pa krus. Kel-li só pa nhos tene un noson. As maravilhas di Deus é grandi. Dia ki dia nu ta inkontra frenti a frenti mi ku Ulisses, ku Olavo, ku tudu es. N ten serteza ki puder di Deus ta opera sobri puder dimoniaku, pamodi Deus é más grandi di ki tudu. Nu pode ingana algen tudu dia, má ta txiga kel dia ki verdadi ta parse. Pur isu ki N ta fla nhos, gentis, nunka ka okóre di verdadi. Bu ka meste ser perfeitu. Nu ka meste ser perfeitu. Verdadi é Deus. Verdadi é real, é faktus. Verdadi, óra ku sta na verdadi, é moda bu tene un pé di arvi ku raís metedu na txon ki ka ten ventu ki ben ki ta tra-l, ki nen si u arinka-l e ka ta sai. Pamodi verdadi izisti é absolutu. Ora ki N ta oia kes pulítikus na parlamentu di fatu ma kabuverdianu, kabuverdianu ta vive pa transparênsia. Un algen di fatu, un algen di gravata. Mo Abraon fla ki el ta konpo kamiza, ki el ta konpo manga, el ta bisti fatu. Ker dizer, bu ta tra-l fatu, bu ta tra-l tudu kuza ki el ten, bu ta tra-l di guvernu, bu ta tra-l tudu koza, tudu kel puder ki el ten di diputadu, tudu kuza ki el ten, sen rikeza, sen nada. Sen nada, el dja é ka nada. E ka ten nada. É sin ki Ulisses Correia Silva. Nhos vê, Carlos Veiga gosi li e sta moda un mininu koitadu, ta txora 130 kontu. Carlos Veiga era omi ma famadu di Kabu Verdi. Gosi Carlos Veiga sa ta txora pamodi es da-l 130 kontu. Tudu dinheru ki pasa pa se mon di Kabu Verdi, es bende avion, kaza, dinheru di Anacol dizaparseba 2 milhon i tal di dóla na kel ténpu. Carlos Veiga gósi ta txora pamodi el leba partidu di mpd ku Ulisses ku es moku pa tribunal pamodi es da-l 130 kontu. El e ta, el ta viajá di grasa, el tinha kumida di grasa, kaza di grasa, el tinha tudu di grasa. El éra advogadu. Ku tudu kuza ki Carlos Veiga ten, el ta txora. Kel-li ki N ta fla nhos, mizéria di un ómi. Djentis, Guga, xa nos é amigu, ma N sa ta fala nun nível avansadu ki kel-li ka ta poi amigu. Kel-li ka ten amigu. N ka papia mal di bo, Gugas. N gosta di Gugas, é nha amigu go. Ma mi sa ta fala-l na un vida spiritual elevadu. Carlos Veiga, un ómi ki é bati susésu, ki poi mundu se tras, ki mo. Carlos Veiga ten dinheru ki nunka mais dja kaba. E ta txora pamodi e dadu 130 kontu. Si bu da koitadu 130 kontu, e ta pensa e ba seu. Nhos imajina un koitadu podu 130 kontu tudu mes na se mon. El é ka koitadu mas. Txê, nhos imajina. Ami sa ta, lives ki N ta faze é lives pa nhos tene pa gosi é ora di mudansa. Ami ora ki N fala nhos di mudansa é ka di bu ba vota nau, é di bu muda menti. Gosi di bu ta panha un algen na Kabu Verdi, un prufesor ki ta ganha 60 kontu, 70 kontu, bu ta da-l un reforma di 130 kontu, el propi ka ta kridita. El ka ta kridita ma kel-li é jackpot. Carlos Veiga. ta txora 130 kontu si kre e ten valor si kre ten keli tudu dinheru Carlos Veiga ten dinheru ki nunka mais dja kaba tudu areia ki es panha na mai Carlos Veiga tinha un empresa pa panha areia na mai es panha areia ti gente es panha areia ti ki ti ki ba kria problema na praia di mar 10 anu ta panha areia ta bende areia na praia kada kamion di areia 40 kontu, ta dipende di ki kamion. I dispos barku ta leba mas di 40, mas di 50, mas di 40, ka sei nen kantu kamion di areia ki kel barku ta karega. Tudu dia kel barku ta karegaba areia. E, kel barku é so pa karega areia pa bende na praia. Tudu kes obra ki nhos vê na Palmareju é areia di mai. Kes obra interu ki nhos ta oia na praia la é obra di mai. Sim, ami é kebradu. Ó Pedrinha Estrela, Pedrinha Estrela, abo, abo sa pensa na dinheru. Rikeza di un omi é ka dinheru. É kel-li ki N sta fla-u. Ben obi nha live, bu ta sai, bu ta liberta. Abo é rika. Abo tudu algen é riku. Desdi ki N ta respira, N tene saúdi. N sta na, kami N sta na primeru mundu tanbe. Si kre N sta na Kabu Verdi, na undi ki bu sta, bu tene vida, bu labanta, bu respira, bu trabadja, bu ten, bu ser onestu, abo é grandi algen. Rikeza di un omi é ka dinheru. Ala. Whitney Rússia milionário overdose morre Ala Fred ke ke kel di ki di Queen ke bilionário ka ten dinheiro dinheiro ka ta kaba nunka mas e morre di doença riba kama Gentis ami ami nta flau gosi é hora di mudança pa nu transforma Cabo Verde ma bo pa nu transforma Cabo Verde bu ten ki transforma bu menti. Pon, bo su sen pensa na mpd ku paicv, bu ka sa muda Kabu Verdi. N kre termina video ku un pontu mas grandi ki ta izisti na ki izisti dentru di nos, kada un di nos nu ten el. Ami N da skluzividadi Francisco Carvalho. É ka pamodi N da skluzividadi Francisco Carvalho, N ta apoia Francisco Carvalho ki ami N ta kruza mon. Francisco dja ganha dja fika assim pronto dja sta Cabo Verde transforma não é ka assim tudo alguém ki ta ki ta apoia Francisco Carvalho bu tem ki busca mas outros alguém bu amigo bu família bu mudjer bu primo bu irmon pa apoia Francisco Carvalho tudo bu vizinho tudo bu colega de trabadju pa txoma pa pa fazes vota na Francisco Carvalho tudo lugar ki bu bai ki sta papiadu coisa di keli kela pa bu papia di Francisco Carvalho. Tudu, pamodi é un, nu sa ta faze un plantason di un floresta ki ta ben da frutu pa tudu koitadu pode kume. Bu ka pode ser Francisco Carvalho kuma bu é PAICV. Bu ka pode ben pensa na PAICV pa bu pensa na Francisco Carvalho. Nau! Francisco Carvalho ka ten nada a ver ku PAICV. Francisco Carvalho ten a ver ku transforma Kabu Verdi. Agora, PAICV ki ta dipende di Francisco. Nhos ta ntende? Nton, pur isu ki N sta fla-u, nos tudu nu ten ki djunta na undi nu bai. Nu ten ki karega nos líder djuntu ku nos. Si nu ka karega nos líder djuntu ku nos, nos povu ta sufri. Kuantu más nu karega nos líder, kuantu más nu papia di nos líder, kuantu más nu sforsa pa nos líder, midjór é futuru di nos país. Pamodi kuzê? Ora ki nu poi Francisco la go, nu ta fazi go nos trabadju ki nu debi fazi. Pamodi nu ka sen poi Francisco la sima bu poi Ulisses, ki Ulisses dja poi pais kabesa baxu. Nu ka ta dexa. Nu ka podi dexa kel akontesi. Ora ki nu poi Francisco la, ki rinkadu Ulisses, ki nu dal tudu kel poder go, nu ta fika go. Nos tudu go nu ta ben trabadja go riba del, pamodi voz di povu sta li. É ka pa ben kóre Francisco mó na kabésa, nau. É pa ben djuda Francisco rekonstrui país. N ta odja algun negósiu ta bai mal, ki algun kuza di, di, di makakisa ki sa ta kontise, N ta spera ki ka ta kontise. Ku algun di un kalker la, nos tudu nu sta li na vós di povu. Nu sta li pa nu transforma Kabu Verdi. Francisco ten un pulítika só, un pulítika du povu, para todos. Avion ta ba podu, barku ta ba podu, enpreza ta podu, fábrika ta ba podu, barku na mar ta podu, trabadju ta podu, ospital di grasa, medikamenti di grasa, skola di grasa, tudu ki e fla nu ten ki pol tudu na prátika pa nu odja nos país transforma água di mar na água dosi. Kel-li ki é transformason. Pur isu ki N fla, bu ten ki transforma bu menti, bu ten ki odja bu valor, bu ten ki sabe bu kapasidadi, bu ten ki tene un projetu na mon. Abo ka pode vota sen ku ninhun projetu na mon. Pamodi Ulisses Correia Silva ki é empresário, Ulisses Correia Silva ki é Cruz Vermelho, Ulisses Correia Silva ki é social, Ulisses Correia Silva ki é presidente di empresa, Ulisses Correia Silva ki é viador, Ulisses Correia Silva ki é dotor, Ulisses Correia Silva ki é polícia, Ulisses Correia Silva ki é tribunal, Ulisses Correia Silva ki é finança, Ulisses Correia Silva ki é tudu kuza. Não, é ka si não. Povo di Cabo Verde, ku Zé Maria Neves era a mesma coisa. Tudu ta dipende de. Quer dizer, bu ten ki cruza bu mon. Francisco sa ta ben traze imigranti pa regresa pa terra prometida ki é nos terra. Dja nu ben li, gosi go nu sa ba nos terra, nu sa ta ba leba kel ki nu ten. Tudu algen ki sa reforma. Bu ta ba Kabu Verdi. Pamodi si bu ten un reforma di 100 kontu na Kabu Verdi, bu ta vive dretu, bu ta bu ta ten un vida diskansadu, suguransa na Kabu Verdi. Postu di trabadju ta da suguransa. U trabalhu dignifika omi. Idukason, skola, formason pa tudu algen, kel-la ta melhora sosiedadi, família. Tudu jóven ta trabadja, tudu kaza ten kondisons di kume. Nton, pur isu ki N krê papia ku nhos un kuza mutu inpurtanti li. Ami N ta kridita na bu kapasidadi. Francisco el so é ka ten kapasidadi. PICV el so é ka ten kapasidadi. Nen ministru ka ten kapasidadi. É nos ki é transformason di Kabu Verdi. É kel-li ki N krê mete nhos kel-li na kabésa pa nhos intende ki nunka más nu ka ta ser tratadu sima kel di guvernu di Ulisses pa tras sima nu tratadu duranti kel 35 anu di dimokrasia li nu tratadu di stúpidu, di ignoranti, di patéta, di di un povu própi sen sabedoria pamodi nu ka ten opinion, nu ka pode papia, nu ka pode spresa, nu ka pode invisti, nu ka pode faze nada pamodi tudu ten ki ser pulítiku. Kel-li ten ki kaba. Nu ten ki dismistifika i diskonstrui kel porkaria li ki ta izisti na menti di kabuverdianu. Abo é piskador? É un profison. Na Mérka piskador ten dinheru, pamodi ki na Kabu Verdi piskador ka ta ten dinheru? Si abo bu ta trabadja na karu lixu, bu debe pagadu dretu. Si abo bu ta trabadja komu pedreru, bu debe ten vida dretu. Bon, li na algen na konstruson, no nu ten ki muda tudu. Na Mérka li tudu algen, pur izénplu, mi N ta fla algen, mi é artizon. Dja ben ta, nha N kustuma ba xou. Na pokus dia di xou, N ka ta ben fla nhos pa ka ben poi nhos paranoia na kabesa. Na poku dia N ta resebe dinheru ki nen tudu, nen prizidenti, mo kredu. É ka pamodi N ten dinheru, mi N ka ten dinheru nau, mi nada N ka ten, N ka kre poi ningen paranoia na kabesa, ka? Mas so pa nhos ten un noson, N sabe ki ami é riku. Ago N kre fla-u, bu sabe si bo é riku? As vezes Deus ta papia ku mi, ta fla, Alex, abo é riku, ma bu, bo, abo, si bu foka na kel koza li, bu ta, ma bo ten kapasidadi, bu ten ki. Deus ta papia ku mi, Deus ta papia ku bo tanbe. Abo é riku, Deus ka ta faze-u pa mizéria. Pulítiku ta mostra-u ki Deus faze-u pa mizéria. Pulítiku ta bira bu Deus. Bu ta kridita na Ulisses más di ki na bu kabésa. Bu ta kridita na Carlos, na Zé Maria Neves. Algen ta móre pa Zé Maria Neves, ta móre pa Ulisses. Pamodi ka ta kridita na se kabésa. El nunka ka ta difende se kapasidadi, se puténsia. Puténsia. Puténsia nunka é kel ki bu sa ta odja. Puténsia é kel ki inda bu ka pratika. Kual é bu puténsia? Kual é bu kapasidadi? Bu kapasidadi é sima bu sta li? N sta faze nhos es pergunta li. Na a kriola inventa é kel otu li. El sa pensa na Mérka, Kabu Verdi. Ami na Mérka, un merkanu ta dimira-m. Profesóra ta dimira-m, diretores ta dimira-m. Óras ki xinta ke papia ku mi. Li é ka país ki bu nase nau. Abo é riku. Deus faze-u nase na Kabu Verdi, bu sabe pamodi? Pamodi es skodje-u. Pamodi ki Deus ka pô-u nase la Japon? Pamodi ki Deus ka pô-u nase la na Índia? Pamodi ki Deus ka pô-u nase la Inglatéra? Nhos ben na nhos. Ibrahim Traoré dentu di a, a 5 anu atras, 6 anu atras, a 7 anu atras, Ibrahim Traoré ka era ningen. Gosi Ibrahim Traoré é líder do mundu. Pamodi? É sin ku ten ki pensa. Abo é líder, abo é un líder. Ma bu ten ki konxe bu kabesa. Bu ten ki sabe pamodi bu é mundu. Bu é mundu pa kore tras di Ulisses? Bu é mundu pa kore tras di Francisco? Bu é mundu pa kore tras di Carlos Veiga? Bu é mundu pa kore tras di PAICV? Sima txeu algen di PAICV ta fla di PAICV te more. Kel é mundu pa kel, kel é ignorânsia. Deskoloniza, limpa menti, liberta. Bu ben mundu pa ser grandi, pa glorifika glória di Deus. Na undi bu Deus sta? É Ulisses ki é bu Deus? É Francisco ki é bu Deus? É Carlos Veiga ki é bu Deus? É Zé Maria Neves ki é bu Deus? Ah? Mi N ta kridita ki abo é mutu más, bu ka txiga un kintu di kel ki abo é. Pa bu sta na Merka bu sta trabadja na fábrika, bo i ka kela nau. Bu pode ten un fábrika la Kabu Verdi. Eli, bu ta trabadja li na Merka, bo i kondutor. Jorge é kondutor di kes kamion, Jorge é kondutor. El pode ten un enpreza di kes uma kamion la na Kabu Verdi. El ten 10 kamion, el enprega 10 algen, dispôs el krese, óra ki el ta ben beja, el ta dexa se fidju ku un enpreza di kamion ki ta jeri milhons. Gentis, bu ten li, li na Merka ten txeu algen ki ta trabadja na linpeza. Na linpeza li, ya ok, ranja un kontentor di produtus di linpeza, bu abri un enpreza di linpeza na Kabu Verdi, top! Bu abri un enpreza ku ta nprega más di 100 algen ta trabadja ku bo na linpeza. É un monti di dinheru ku ta faze. Quer dizer, nu ten ki, nu ten ki muda mentalidadi. Si na Merka bu ten valor, na Kabu Verdi bu ka ten valor? Nau! É ka jiografikamenti ki ta determina bu valor. É, bu valor sta na bo, na bu ser. Nhos obi li, bu valor sta na bo. Gentis, N ta para li pamodi N puxa un kuzinha. N kre fla nhos tudu, gosi é ora di mudansa. Bu ten ki muda bu mentalidadi. Bu ten ki di, si bu sta, si bu sta xinti baxu oji, é ka algen ki ta ben pô-u altu. Konxe bu kabésa. Tudu algen ten altu, ten baxu. Si oji bu sta pasa difikuldadi, ami N pasa difikuldadi, otu algen dja pasa difikuldadi, tudu algen pasa-l. Abo é ka spesial, abo é ka algen, abo é ka un zeru a skerda, pamodi txeu algen dja ba ser zeru a skerda, txeu algen pasa pa difikuldadi ki ki ba solidon, ba stress, ba tudu kuza. Abo é inportanti, ma abo bu ten ki labanta bu pesoa, bu ten ki ta prokura kel ki bu ten. Deus faze-u ku algu, Deus ka bota-u riba mundu atoa, nha jenti. Deus ka panha-u bota-u nau, Deus faze-u. Pur isu ki N ta fla-u, forsa tudu algen ki ta apoia Francisco Carvalho. Francisco Carvalho é kel líder ki nu ta djunta kel pa nu transforma nos vida i família di tudu kabuverdianu. É sô ku Francisco Carvalho. N ta para li, N ta dizeja nhos tudu boa tardi, boa noiti. N tene txeu trabadju na méza pa N faze. Txeu N ki N tene riba méza ki N trabadja. Sô pa mostra nhos, pa nhos tene noson. Nhos sa ta odja? Nhos sa sa ta trabadja manenti, kel-li é sô pédras ki sta li. Nhos sa ta odja? Sô pa nhos tene noson. N tene un monti trabadju pa N faze. N sta karegadu. Má N tra ténpu ki N podia sta fazeba nha trabadju. Má bu sabe pamodi? Má N ka perde ténpu. Pamodi sima Deus fla sin, konpartilha ku kel ki N da-u. Alex, abo é vós di povu. Nton, konduzi bu povu. Li ta podu Francisco, Francisco ta bai, voz di povu ta fika. Zé Maria Neves dja bai, Alex fika. Ulisses ta bai, Alex ta fika. Voz di povu sta li. Voz di povu é di povu, ka ta votadu. Voz di povu é menti di povu di Kabu Verdi. Pa nu djunta pa na pa frenti. Txau, txau. Deus ku nos. Txau, txau, txau. N kre un verdi. Ali-m ku verdi. Dja bai, dja nhos oia pamodi. Rikeza ten xa mostrou 3 verdi li si mi N ta bendi antis di antis di live kaba gosi li N ta mandau foto pagamento e via cash app odja li kel é jade ki sta li kel é um jade ok nu bai mas um otu kel é mas um otu ki é árvore da vida só pedra Odja. Odja mas un li. Sa ta odja? Kel é kes normal. Trabadju normal, ma N tene otus go guardadu. 3 verdi li sin. N ta manda-u fotu, bu ta pode odja. Kal des ku ta skodje, N ta faze-u presu spesial. Ti ma bo i di meu, N ka ten nada faze ku bo. Gentis, N ta dizeja nhos tudu bon dia, bo tardi. Ki Deus ta bensua-nu. N ka ben bendi nau, ma N ben pa bu liberta bu menti. Si é pa bu kunpra-m nha produtu. Ok. Si é pa bu kunpra-m nha produtu, pa bu fika na prizon, ka bu kunpra nha produtu, sai di prizon, fika livri. N ta ganha ku bo na liberdadi más di ki kel dinheru pa bu fika na prizon. É sin ki ta pensadu. Thank you, thank you. Un beju grandi pa kada un di nhos. Nhos konpartilha es vídiu pamodi ten txeu algen ki ta ta liberta a partir di kel vídiu li. Yeah, N ta ben papia ku bo, Street. N ta mostra-u na live, N ta mostra-u na kuza, ok? Ka nu meste fadiga, nau. Ami N kre pô-u liberta. Liberta kabésa, kel-la ki é más inportanti, ok? Txau, txau. Deus ku nos, txau.